O lea ua tatou feiloai foi i le alofa o le Atua i lenei aso. O le aso tupito feau ma galuega o lenei vaiaso. I le feagai ai o le tatou atunuu i Samoa, o Ausetalia, e tainane foi o Niu Sila. Ia ma tulaga o lo o eseese ai le fetauina o taimi ma aso. O le aso Faraile lenei i lenei itu o le lalolagi, le atunuu o Amerika o lo o matou aumau ma nonofo ai. Ia, ae e le uma lava o tatou lagona ma o tatou manatu e pei ua oo la tatou vaai faalemafaufau i mea e le o tutupu. E pei o lea ua i ai fuafuaga mo le aso a taeao. E ui lava ina e le i maea ma tino mai le faatinoga o feau o lenei aso, ia ae pei e faapena lava lagona ma manatu. Tele lava o taimi ua oo i ai faapena taupulega ma fuafuaga a aiga. A o le ata vaaia lena o le fuafua mamao o le faatinoga o taualumaga ina ia aua ne i lape le faatinoga o se auaunaga ia po o tapenaga foi aua le sologa manuia o le aiga. Tainane foi o so o se faalapotopotoga lava e oo i faigamalo. O lo o tapena ma mautu mea o lo o fuafuaina aua le tino mai o feau o lenei aso, ae pei ua aafia atu ai ma mea o le lumanai e le i tutupu. Ae o le vaaiga lava lena i lo tatou soifua ma le ola. Lenei la ua pale mai foi i tiute ma faiva e sa usuai i le taeao i galuega i lenei atunuu. E i ai le manatu o lo o tapena ma le agaga filemu ia Sapati foi ma le faaiuga o le vaiaso i Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa. E ui ona o lo o vaavaalua pea ma uiga o le faamai o lo o atugalu ma popole i ai le tele o manatu. Ia, o le mea moni lava, e le mafai lava ona nofoai ai o tatou lagona ma le faatinoina o tiute e ao ona fai. O lenei la aso ina ua taumafai mai foi lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, e pei e faapena foi le polokalameina o ana fuafuaga fai i le avea lava lea o lenei auaunaga po o lenei platform e fai ma pei ua taulai i ai le vaai ma le manatu. Ioe. Ia, e pei o le uiga lena o le faaila atu o se lagona o le fuafua agai i isi taimi e le i oo i ai. Ia, ae ina ia tatau ona mautu ma aua ne i faaletonu se vaega. O le auaunaga la a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia, sa tapena foi faapea. Tuu atu ai i le Atua i le tatalo i le taeao ina ia fesoasoani mai mo le taimi lenei, ina ia aumaia filemu e ia se malosi ma faatumauina le ola, aua le sosooina o le tautua lava lea. Ae le i tino mai la feau ma galuega e pei ona i ai i lenei aso, ia ae na lavea atu ai ma le tatou polokalame ma le tatou mafutaga i le tatalo i le taeao ina ua pule alofa le Atua e alafai mai i le manuia. Lea la ua tino mai, ia, ae a la se viiga mo ia? Le a se taimi e tatau ona faafoi ai le faafetai i le Atua. Tau la ona o tatou paatasi ai i ai. Ia ona o tatou faasolosolo lemu ai lava lea i fuafuaga foi o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo oe Samoa i lenei aso. Fai se tatou lotu, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea. O le a ou faia le tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese, o le Tama lava lau afio o le ola ma le ola atali. Ua ola pea i matou e oo mai i lenei vaega o le aso, auā ua e finagalo lava i ai. O la matou faafetai i lau afio, auā ua e amanaia pea o matou tagata augavale. Ua e alofa tunoa pea i o matou ola, auā o lau afio o le Atua e faapalepale. Faafetai i lou aao leoleo i o matou tagata i lenei aso. Galuega ma feau sa feagai ma ou tagata o lau fanau. Ia faafetai le Tama e, auā ua o matou pale mai, ina ua e taitaiina filemu i matou. Le ola ma le malosi i le tino ma le mafaufau, viia lau afio. auā o meaalofa uma ia mai ia te oe. Ma le tele lava le Alii e o au meaalofa e le masino ma faitaulia e o matou tagata. Faafetai ona o lenei lava vaitau le Alii e, o lou afio mai e ala ia Keriso ina ia faapuapuagatiaina, togiola mo i matou o tagata agasala. Lenei vaitau o le 40 o aso puapuaga o lau afio. E le se fuainumera laitiiti, a matou manatu foi i le lau auauna o Mose i le taimi o le feagaiga tuai. E pei e foliga e faapena le finagalo o lau afio e aoao atili mai pea ia i matou. Le 40 o aso, a o i ai i le mafutaga ma lau afio i luga o le mauga. Ia e tainane foi le faaosoosoga sa feagai ai lou alo o Keriso, o le faaosoosoina e le tiapolo i le 40 aso. E aoao atili mai pea ia i matou, ina ia o matou mafaufau loloto pea i matou a o matou savalia lea vaitau ua matou i ai. Ia o matou manino ai le Alii e, e ao ona o matou tausiusi a matou amio ma a matou aga e faaali. Ona matou valaau ai lea le Alii e ala i le matou tatalo, faamagalo i matou. Pe afai ua faataetaealuga ona o matou mafaufauina ma aoaoina ma sailiili i lenei lava vaitau o le finagalo paia o lau afio e ala ai lau faaolataga. Magalo i matou ina ua matou faauouo pea i toatuga e ala i lo matou le faautauta i o matou loto. Tama e faamolemole silasila alofa mai ma ia e faamagalo ai matou. A matou mafutaga e ala i lenei auaunaga ma ou tagata le Atua, fesoasoani mai oe. A faaosoosoina i matou o lou lava filemu le Alii e matou te valaau i ai, ina ia e faanofogofie ma faanofomalieina ai o matou manatu, ina ne i lagalaga i faaosoosoga a le Alii o le lalolagi, ona le maua lea o se ai auā se viiga o lau afio e la matou tautua. O lena la matou tatalo le Tama e, ma ia aoao atili mai pea i matou i le finagalo e pei ona aoaoina ai i matou e lou alo o Iesu Keriso. Ma ia tumau ai pea lou lava mamalu ma lou viiga le Tama e, nei e oo i le faavavau, faavavau. Amene. Ua tele le alofa o le afio mai i lenei lalolagi ia ola ai i tatou. Malie la mapule tatou te faafetai. Ua tele le alofa o le faaolataga. Na faasatauroina na maliu. sao ai i luga. Malie la papule, tatou te faafetai. Ua tele le alofa o le faalalaga. O ia le puluvaga o nofo i luga. E fautua atu pea mo e o Salamo. Ia, tau ia ina ia logo malie le faafofogaaga a lo tatou Tapaau i lagi, ma tatou tatalo ma le faigalotu e pei ona o tatou vivii ai i o tatou loto faafetai, ina ua alofagia pea le ma faatautaia e ia la tatou folauga i lenei aso. Ae le gata i lea, ia, o le amataga o le vaiaso sa feagai ai ma tiute ma feau ma galuega. Lea la ua o tatou siui o lenei vaiaso, ia, ua ala ai la tatou faafetai ma ua tatau ma onomea lea. Ia, o la tatou faanaunauga lava ina ia malie i lana faafofogaaga upu o tatou te vivii ai ia te ia, ia ma o tatou faasifo ai i lona alofa, ia, e ala i lo tatou faatoesega, ia ma o tatou manao foi. Auā a tatou manatu i ai i lenei vaitau, o lo tatou tapenapena ma o tatou sauniuni atu i le faaolataga a lo tatou Atua, na ala mai i lona alo pele o Iesu Keriso. Ua ia le vao ia lava i lona itu Atua, a ua afio mai, sa fanauina e pei o le tagata. Ia, sa fai feau foi e pei o tagata. Ia na iu lava ina faamasinoina i le faamasinoga a tagata. Ia ona o le tino mai lea o le 100% atoatoa o lona itu tagata. Iu ai ina maliu ai o le suiga lea o le faiga taulaga sa masani ai ona po anamua, sa faitaulaga ai tagata i aano o manufasi, pei ona o tatou aoaoina mai i le Tusi Paia i le Feagaiga Tuai. Sa i ai le faiga taulaga lena mo le faamagaloga o agasala. Ia e le toe tau talatalaina lea aoaoga taua. Ia ae pei ua suia lava e le Atua ia i lona lava finagalo. O le mafuaaga foi lea e tatou te faalagi ai le alo o le Atua o le tamai mamoe, Iesu Keriso lea. Leaga o le faiga taulaga lena i ona po ua mavae, ia, sa faitaulaga i tamai mamoe le pona, leai se ila, ioe, e mama atoatoa. Pei la o le afio mai o Keriso, o se tagata e le i e pisipisia i se agasala. O ia o le tamai mamoe na puluvagaina, o tatou leaga ma tatou agasala. O lo tatou ala lea, o le tatou ala i malo lea, le faaolataga na tapena e le Atua, ina ia sao uma i ai lana fanau. Tatou tapenapena. E i ai le upu lena o le leni, o le Lent, o lo o faaaogaina e le Ekalesia Kerisiano. O le vaitaimi o le 40. E pei e le o taua tele i le lautelega o Ekalesia Kerisiano ia le fuainumera lena. Ae ao lava ona tatou manino pea i ai. Leaga a manatu o le isi lea fuainumera taua i aoaoga faale-Tusi Paia, o le 40. Ioe. Ae o le vaitau foi lenei, leaga sa puapuagatia, sa pologa le finagalo o lo tatou Alii Faaola e ala i faaosoosoga a le alii o le lalolagi. E pei e i ai la se aoaoga faapena nisi foi o sikola o le Tusi Paia, e pei o le vaitau lena e tele ina faaosoosoina ai foi tatou o tagata. Ia, o le mea moni lava, o ai lava i tatou? Se i tulou lava lo outou paia ma lo outou mamalu pe afai e i ai lava se tasi o lo o sapi i ona maasalafa eseese i le lalolagi nei, ina ne i afea i le ta ma faoa i le ta lou finagalo i sau upu ua lafo atu. A o le mea moni lava, a tatou mafaufau lava o tatou o tagata na fananau mai ma le agasala, e le mafai ona faatusatusaina i tatou i le Atua ma Lona paia silisili ese faatasi ai ma Lona Alo o Iesu Keriso. Tatou tilotilo la ma mafaufau loloto i lena, o ai lava i tatou? Ua mafua ai lava ona finagalo le Atua e ala mai le faiga taulaga ina ia magalo. E le toe tupu lea mea, e le toe tupu le faiga taulaga lea a le Atua, ua uma. Ua uma ona tino, a o lona taua ma le aoaoina ai o tatou leaga o lo o faaauau pea, o lo o faaauau pea le maualuga o le togisala ma le togiola lea a le Atua. A o ai na tino ai? Na tino lava i lona alo. Ioe. O a lava la augatupulaga e mulimuli mai, ioe, e faaauau pea i ai le taua ma le olaola o le faiga taulaga lea. E le o toe pepe ni mamoe e osi ai ni taulaga o le faamagalo. Pau lava le vaega lea ua pepe ai mamoe, o le faaolaola ma le peti ai ma le puputa ai ma aoona ai o tatou laualo. Ua le o le mate o le mamoe mo le faamagalo, a ua mate ina ia maona ai le laualo. Ia, a o le tamai mamoe mamā la o Iesu Keriso, o le auga lea o le feau mo i tatou i lenei aso. Ia, ina ia manino la le vaega lea, o le vaitau foi lea e tele ai ina faaosoosoina ai loto ma manatu o le tagata. O isi lava ua to i lalo ai, a o isi e toe tulai mai lava ma manumalo ai ina ua o latou manatua aoaoga a le Tusi Paia, aua ne i avea le ita ma mea e te agasala ai. Ioe. Na sosoo mai lava lea ma le faalautelega o lena aoaoga, aua ne i goto le la o e ita pea. Leaga e le tauamiotonuina ai oe i le alofa o le Atua. Po o a la au mau tatalo e, ioe, tatou mafaufau loloto i lena. Leaga a tatou taumafai tatou te tauusiusi i Tulafono o le lalolagi nei, ae tatou te le amanaiaina Tulafono a le lagi e ala i Afioga Paia a le Atua, ia, e leai o lena ia te oe le tali. Ia ona o tatou mafaufau lea pe faapei ona tino mai lea mea. E leaga lo tatou mamapo foi lea e faapea o tatou ua faatalaleleiina, o tatou o tagata ua faalagiina e paia, ae tatou te pau maulalo i le le gauai o tatou loto i Tulafono a le Atua, tausiusi i ai. ia ae tatou gaua'i atu i faaosoosoga a le Alii o le lalolagi. O le inoino ma le ita, e le ni mea na e sao ai tatou ma o tatou agaga i le silafaga a le Atua. Ae aoao atili mai e ala i lo tatou suesue ma lo tatou o tatou uma o tagata agasala. Leai lava se tasi e sao i lena tulaga. Ae le faapea o le a tatou nonofo agasala ai pea e aunoa ma se tatou lava galuega e fai ina ia aua ne i o tatou agaagaina le finagalo o lo tatou Atua. Tatou savaliga la i lenei vaitau o le fagafulu, ia aemaise lava i tatou Ekalesia Kerisiano o lo o tatou tausia. Tuuaia nisi Ekalesia latou e le mamafa ia latou, e le aiaina foi a latou aoaoga o lo o tamau pea i ai o latou talitonuga. Ae mo Ekalesia Kerisiano lava ia, ia o le faamafanafana lena a la outou auauna. Ae o lenei vaega o le faaauauina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou e faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu, aufaigaluega totofi a le Atua i faifeau o lo o faatuunapaulia ma faafalelemalu i le tele o afioaga e tainane foi o le tausiga o Ekalesia, outou ma outou faletua i so o se ituaiga tapuaiga i so o se fatafaitaulaga. Ia matou te faatalofa atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Malo le galulue, e le faigofie la outou feau ma le talaiga o lo o faia nei aua le Malo o Keriso ia ma le Malo o lo tatou Atua ina ia lautele. Nei ona po, ua filogia lava le saito ma le titania, pei ona o tatou i ai ma o tatou vaaia le tele o le au Tusi Paia i le falesa, ia e matua mamao lava. A o la outou faiva tatalo, ia, o lo o tau afeafe ane ai lava i le moa o le ala, ia, si a matou savaliga o lo o faia nei. Faafeiloai atu ai la i le agaga faaaloalo ma faatalofa atu ai, talofa, talofa lava i lo outou vasega o auauna totofi a le Atua, le aufaigaluega faifeau, ia faafeagaiga ma outou faletua. E le gata i lea, o le faafeiloai i le paia o lo tatou atunuu, e le toe tau faamatietieina ia e se tala a soifuaina ma lenei auaunaga, ia sa ma faigata o lo tatou atunuu tofi. Paia lava mai le vavau, e faavavau lava. Ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Ia faale-Malo, ia, o le agaga lava lea e faafeiloai ma faatalofa atu. Malo le galulue, malo le tauatai. E le faigofie la outou feau, aemaise ua taufai poia faatasi itu na lua o lo tatou atunuu i le Koviti-19. Ia, mau pea le toovae, tulivae pea i le Atua, faalagolago ma le agaga faamaoni i le musumusuga a Lona Agaga Paia e faasino ala, faatonu atu i outou finagalo, ia, i se vaega e ao ona tino mai ai la outou galuega tautua aua Samoa e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Alofa lava, malo le soifua manuia. Uo ma paaga a lenei auaunaga ua mafuta mai, o la outou saunoa faafeiloai ma faatalofa mai, faamanuia, o le agaga foi lena o outou auauna i lenei taimi o le tatou mafutaga, ia, ina ia avatu se ma faatalofa, o outou auauna nei o le Soifuaina ma Tuilaepa, ia o le a tautua foi aua lo outou paia i lenei fa itula. Ae alo mai, ia o le pese lenei ta faapitoaina atu, ia e faaatoa ma faalava ai se ma faafeiloai atu aua lo outou mafuta mai. Se mai le faafofoga. Mai mai o le tino ua o maua Ua uma foi togafitiga a fomai ua leai. Ua ou fia maua se mapusaga Lou alii se i faatonu mai ou ala. Lagona le mautonu ua sau le tatagase Lo'u fatu pei a malepe o lo'u loto a popole vale Ua siliga tali i seu se laveai Oloi matele matu i le tagi Lo'u Atua, lo'u maluapapa, O te sulu i faigata, o lenei olaga. Lo'u maluapapa mai, o te manuia ai, i mai o le tino ua mafeagai. O'u manatua vave le maisa i le vai Faatali i le gaepu a e leai ua tuai Tulaia mama lou moega Faamuatua ave ese ai le avega O'u Atua, lo'u maluapapa, O te sulu i faigata, o lenei olaga. Lo'u maluapapa mai, o te manuia ai, i mai o le tino ua mafeagai. O lea ua tilotilo atu le tatou taimi toe 27 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, o pei lava ona avatu se taimi ua mavae, ia ua tatou i ai foi i lenei aso Faraile, o le aso ua maea ai foi galuega o lenei aai ma lenei atunuu. Ia foi e usu i le taeao, manava i le afiafi. Ia, ae atonu o tapenaga nei o faapusa i Ausetalia ma Niu Sila ma lo tatou atunuu i Samoa. Ona tatou agai loa lea i le vaiaso lona aso mulimuli o le masina, Mati. Ioe. Ia, se mea a vave sole o le aso a o manatu i le tausaga ua mavae, o le taimi lenei na matuai tei ai le faalogo o le atunuu. Ina ua mavae le faiga palota tele a lo tatou atunuu e saili ai se Malo e na te faatautaia le Paeaiga 17 talu ona tutoatasi lo tatou atunuu. Ioe. E le o toe po se lilo i lo outou silafia o mea na tutupu. Ae a toe manatu la i ai i le vaitau lenei, ioe, O le vaitau lava e sa leai se Samoa lava i totonu o lo tatou atunuu ma fafo mai o le atunuu i atunuu eseese o le lalolagi o lo o tatou nonofo ma o tatou faimalo i ai. Leai lava ma se tasi na i ai sona manatu i se tulaga faapea. Vaai o lea ua oo mai lava i lenei vaitau o vevesi pea. E foliga mai lava ua tau to'a mai, ae a manatu lava la i ai, e pei sa feoloolo mea na tutupu i le amataga lava, e ui ina te i la tatou faalogo. Ae a o tatou manatu mamafa i mea ia e tutupu i le taimi lenei, o lea ua amata ona aliali mai. O lea ua amata ona onoono mai fafo mea sa nana, mea sa o tatou leiloa. Ae e pei lava o le upu ma le talitonuga e masani ai, e leai lava se mea e fai i le pogisa ma le pouliuli e le liaina ina ia malamalama. A manatu la i ai i le ogaoga o ia tulaga o lo o tutupu mai, e pei ua ona ua masani la tatou faalogo mai le taimi na fetaufaoai ma femufaloai ai ia vaega tetele e lua i le e a le isi lava vaega e tau toso atu le amiotonu, a o le isi lava vaega e lalaga ane lea mea, lalaga ane lea mea, ina ua manino mai i le tino i le faataunuuga o le finagalo o le atunuu, ua tali ona manaoga e sui le faigamalo. Lea la ua tatou i ai tonu lava i lenei tausaga 2022, tatou toe tepa la i lenei vaitau foi i le 2021, e matautia, e matautia. Ioe. Ia ae malo le folau, malo lava le faapale, malo le onoonosai. E ui lava ina lailoa uma finagalo ma loto, leaga e i ai lava le manatu e leai lava se Samoa e le i afaina lona loto i feteenaiga nei, i le taufaoina lenei o le pule ma le amiotonu e finagalo i ai le Atua. Ioe. Tele ia o se aoaoga mo i tatou uma. E tele, e tele ma anoanoai foi ni matatia na o tatou maua mai i mea na tutupu mai lena tausaga. O le a faasolosolo lava i ai na tatou mafaufau atili pea ma o tatou talatalanoa i ai i le ogaoga o mea na tutupu, ae tainane foi ia le matagofie o le manatunatu loloto i ai ma toe tepa i ai e lu'i ai i tatou i le savaliga o le a faia nei. Ia, ae ta atu le isi a tatou pese lea, ia, e tatou te mafaufau ai pea i lo outou lailoa ma le fita i feau ma galuega o lenei vaiaso o le a tau mou atu. Se mai le vavo. O te ofo si o lai si o le fiu. Fai tasi fai lua fai so se e alofa ia mawhai u. A o tau mawhai o te musumusu atu. A e tau oso ia te au ma le salu. Anu sa foi lo le iloa ina. E le o afaina o lou igoa. Ae tainane ma si ou tino. Ua e le toe loa inoina. Aue. fale mai o lo'u lea o ai. Ae le iloa mai si ou gutu o le a mafai. E sili ai o se maea sai. Nonoe loa ma lolomi loa i se vai. Vai. Fai atu aua e te losilosi vale. E le mafai lou fia tia tia taavale. Afai sau o aumai i le fale. Tama e pisagi e sue ane leai sau tane. Aue fai mai o lo'u lea o ai. Ae le iloa mai si ou gutu o le a mafai. E sili ai o se maea sai. Nonoe loa ma lolomi loa i se vai. Mai. O mai si o vaa ua pe o le tai. O le uta a le poto e fetalai. Ae afai lava e te le usitai. Nonoe loa ma lolomi loa i se vaivai. Matagofie na o le afioga ia Faanana Jerome Gray, ia e tainane foi o le fetalaiga ia Namulau'ulu Paul Pouesi, ia ma se tasi foi o tama lauiloa o le musika o Latu. Ia, ou te le o mailoa, aua o le aufaipese lea a le Ava, faaigoaina o le Ava. Ia, e pei o i latou lava na sa amataina, a Harry Miller, o Faanana Jerome Gray, ia ma Paul Pouesi. Ia na momoli atu aua lo outou fita faafogafoga i lenei vaega o le aso. O lea toe 14 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia o le aso e lua a tatou special guest mo le tatou aofia i lenei aso. O le tamaitai o le fetalaiga ia Tupai Machera Sant o le tatou uluai malo lena o lenei aso. Ia se i o tatou talatalanoa atili pea i le ogaoga o mai le pipisi, o mai tumau o lo o aafia ai le tagata latou ia. Ia ma se talifuaitau i ai a le vai lenei ua logologoa ona tala i nei aso ua taua o le Asia Red Ox. Ioe, e pei o i latou ia o lo o maualuga i le rank o le tatou community Samoa i le supplier o le vai, o one of the top supplier mo le supplement lea o le Asia, o le fetalaiga la ia Tupai, ia, o lo o aumau ma papaaao. E le o se taimi muamua foi lea o Tupai i luga o le tatou alaleo. Ia, ma o se uo mamae foi a lenei auaunaga. Ia, ae leaga e tatau lava ona tele ni taiala o le faalogo soo foi ma le faafofoga faamasani pea i ai o lo tatou atunuu. Ia, o i ina foi e tupu ai le silafia ma le iloa ia ma galue ai lava le tagata ia i lona loto fuateia ifo, po o le a le mea e ao ona fai. O tulaga la na e moomia ai lava le oo mai pea o Tupai seia o matou talatalanoa, ia, po o a nisi vaega e tatau lava ona, aua o i tatou e pei e faalenaunau tele e tusitusi. E pei o le tulaga lena e tatau lava ona faamasani ai tatou, e fai sina notebook foi lea e tusitusi ai ni nai mea fou e te maua i lea aso ma lea aso ma lea aso, ina ia, aua ua tele le mau faafitauli afaina ai o tatou mafaufau e galogalo ai mea. E gata nei lava le faalogo e le mafai ona o tatou kavaina uma e lo tatou loto matala ma le manatua o mea uma na talatalanoa i ai se toalua po o se toatolu i se itula atoa. Ia ae e pei e taua foi le sau pea sau pea o Tupai. Ia, o a lava ni mea na talanoa muamua i ai ma outou faafofoga, e lelei pea o le toe avatu, faamanatu ma saga faamanatu ma faamanatu pea, ina ia te i lava lea ua faapea ane le tagata o lo o tetee, a leai e tatau lava ona ou asiasi i ai. O lea ua maua i faamatalaga a Tupai ma i latou o lo o faaaogaina le vai lea, ia, ia lona foi taua ma lona aoga. Ia, e pei o isi lava tagata e ala ona faatutugata manatu ma lagona ona o le itu tau seleni. Pei e faalogo mai loa ua ova ma le 200, oka oka e. Ia lena ua le aai tamaiti. A o le mea moni lava e le o atoa le loto e sefe lena tupe mo meaai. Ioe. O lea ua toe tatala mea o bingo. E pei o i ina e vaai i ai le isi. Ae o le mea moni lava, o meaai isi ma taumafa o lo o tatou faaaogaina, le isi vaega o lo o mafua ai ona maua i tatou i mai ma gasegase, ona tutupu mai ai lea o toatuga faapena. Tala le itula e 6 o lea toe 9 minute, ia ona mafuta mai lea o le malo o lenei auaunaga, ia se i faatalatalanoa atu foi i tulaga ia, ia e pei ona i ai lenei vaitau. Ioe, ia, o le aoga lena o lenei lava tuualaga ma lenei lava taumafai atu, ia, ina ia faamalamalamaina ia o lo tatou atunuu. Ia, ae o lea ua toe 8 ma nai sekone ona ta lea o le itula e 6 e mafuta mai ai lo tatou Malo. Ia mai lana faafofoga, o le isi lenei pese mo outou. E bunga mai pea i aso uma. Le fia vaai, le fia faatasi ia Iesu. Lau masoama, lau sokosi, si le manogi. Lau sifaoana, lau taimane, le fili o tama. Sau saili, upolu savai, mapolima. Au le ai, se fula au, o te tauina. Talu ai lo'u fa'avaea i lau penina. Sau ia oe lau mana mea Se tau mai e O iai e se isi a hangi O ita lava ua tosi Tulai le langi Tama Fauna O ia e pule Fasoa I mea uma Ia mahotia Ia ngā o tau Ngā Malutele o whaa Au sosonga. Awe tausu Me momolu O tau Mali masalia Me ave ave Whasele lutu Le ipe Le ole pea Le su Te tongi le moa Whiu Wai Le singi o Me alanga Wha mai sautala Le tumu O lau whatu So manatu Tau maia O so taufi Me te alofa moni Manatua La tatau tona Si o le oti Sau ia oe Lau mana mea Se tau mai e O iai E se isi a hangi O ita Lava ua tosi Tulai le langi Tama Fauna O ia e pule Fasoa I me uma I malutia I ngā o tau ola Whaapefoi Malatele o whaa A sosonga Whaapefoi Malatele o whaa A sosonga. Ua toe tasi ma sekone minute ona tā lea o le itula e 6. E pei lava ona talatalanoa atu, ia, tā le itula e 6, feiloai foi ma le fetalaiga ia Tupai. Ia, se i fai foi sina tala i tulaga uma e pei ona silafia uma ai le tele foi o i latou ua toe foi le soifua laulelei i lenei lava taumafaiga o le asia redox. Ioe. Ia ae atonu ua nofo fale foi Satuiamaa i finagalo ia i latou ua tagofia lea supplement. Pei lava ona silafia e le o se medicine, aua e oo foi lava i le medicine, ia, e tatou te manino lelei i ai, e le kiuaina ai se gasegase. O a lava pepelo ma upu suamalie a fomai o lo o faapele ai tatou, o le mea moni lava na o le leaga faia o i tatou, ae oo foi lava ia i latou o la e maua ai. Leaga o la e fai ma lo latou iloa e latou te le faia se mea ina ia aua ne i toe mai ai se isi. Leaga a faapena lona fai, o lona uiga, ia ua leai foi ni tupe e totogi ai latou. E pei e foliga mai ia le taaloga lea a fomai o lo o fai i lo tatou ola, e latou te le o taumafai ina ia maloloina le mafuaaga o le mai. Ia, ae peiseai o lo o taumafai i latou ina ia ua leai lava se eseesega foi lele ma le painkiller. E na ona lelei i se vaega, ae mautinoa lava i sina taimi. Ia lea la ua faatasi mai le tatou Malo, ia, fetalaiga ia Tupai ma Chera, ia, i lenei taimi. Ia, afai o maua mai lau faafofoga, Tupai, e faafeiloai ma faatalofa atu i lenei taimi foi o le tatou mafutaga. Malo le soifua manuia, matagofie le felanulanuai mai o fugalaau o lau pale. Malo lava le soifua. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga o lo o tu le foe i lenei aoauli soefuaina. Ia, faatalofa atu foi i le mamalu o Samoa o faafogafoga mai i lenei alaleo, aemaise foi lenei polokalame matagofie. Ia, soifua maua ia outou faapea foi ia auauna a le Atua o lo o latou tauasuina le ipu o le vae o le ola i so o se itu o le kelope. Ia, malo soifua ia outou uma. Faafetai. Faafetai le vaega o pei ona logo maua foi i le faafofogaaga a le tatou atunuu lau saunoaga faafeiloai i lenei taimi. Ia, sa amata ia Tupai, o le a se vaaiga foi i le faaiuga o le vaiaso ia te outou, aua o lo outou Aso Toonai lenei, ia ma le tau, pei ua foliga o lea ua sau le vevela ia matou, ia, atonu o lena foi ua tau ofiofi atu le malulu. Moni lava le saunoaga Soefuaina, o ananafi lava na matou fai ai le upu goodbye to summer and welcome le winter. Faapea na matuai malosi le savili ia matou, ia, a o le savili foi la lea, ia o le south east ua sau ai foi ma le malulu. Ia amuia outou o le a tou maua le tou sama, ia a o lenei foi o le a tapenapena lenei itulagi mo le malulu. Le mailoa i ai pe se malulu lelei pe o le a faateteleina le malulu i lenei tausaga. Ei, ia, e pei e moni le saunoaga a Tupai ae pei a o le mau lava ia a California i Saute, leaga o matou e pei e faasa ona matou vaai i se snow. Ia, seivagana la ua e agai atu i le up north, ia ma faasolo atu i le east coast. Atonu o i ina e pei e fefefe pe a oo atu le tau malulu aua a o i inei lava ia i California, o le tau pito e sili lea ona o matou fiafia i ai pe a oo mai le tau malulu. O le tau mafanafana po o le summer i inei ia i matou, o le matou pologa ai ia, aua e oo i luga o le 100 ma ona tupu degree Fahrenheit. Ia o lea lava e i ai matou i Fahrenheit, a o outou na ua i ai i Celsius. Ia, yes. O se mau atu lena, ia ae ona ua pau foi a o lenei vaitau ma mea ua foai mai e le Atua ia i tatou. Ia, ae peiseai ona ua tatalo atu pea le siufofoga o le taeao fou Tupai, ina ia maua pea se tatou feiloaiga. Aua e ui lava ina ua, e le o se taimi muamua lenei o lau Afioga foi i le Tamaitai i le tatou polokalame faapenei, ia ae i ai lava le naunauga foi lea ina ia aua ne i tasi, lua ona uma lea. E lelei lava lo tatou logologo puialii pea o lo tatou atunuu, ia e ala i lo tatou molimauina o le aoga foi o lea vai ua maua i lenei vaitau, ia aua o tatou tagata. Ia ae pei e lelei ia le tuu atu i lau Afioga Tupai, ia po o le a se vaega o e manatu e amata ai le ta talatalanoaga i lenei taimi, e uiga lava i le Asia Red. Ma le agaga faaaloalo Tupai. Faafetai Toefuaina. Ioe moni saunoaga. E le faapea tasi faalua ni faalauiloa ona motusia ai lea. Ona o se fiafiaga foi ia te au nei. Ia. I le tele o le tinā ma tamā matutua. Latou te follow ma limataitaiina pe o se latou mea fiafia le taimi o le polokalame lea a siufofoga o le taeao fou. E tataiina i ai o latou mafaufau e faatalitali le taimi e sau ai le polokalame, fiafia e faalogologo. Ia o lea foi la e ala ai ona valaau mai ma faamalosiau mai latou. Faafetai le ae o le tofa i le siufofoga taeao fou faapea foi ia te au, leai. E tatou te faamua ua maua avanoa faaauro, ae faafetai foi i le Taitaifono ma le vaega o le Peresetene o le Siufofoga Taeao Fou, ona o le latou faatauaina foi o sou manatu vaivai e mafai ai ona ou faasoa atu i luga o le leitio. Pe la o se faasoa atu lea Suafoina, e ese le maeu o le faalagona e oo ia ita i le tele o nai matua. O le Aso Toonai pe o lau au timi, lea na o au lava timi nei, o le lona 12 i le aso, ia matou Zoom e fai training i Aso Toonai uma. O se fiafiaga i le Aso Toonai talu ai nei, ua aumai ni tautinoga a ni tamā ma ni tinā matutua o latou o lea ua taumafaina le vai, ua i ai faasiliga malosi o le tino. Ia tatou te viia ai le alofa o le Atua e ala mai i lenei vai. Soifuaina o maua mai. Ia, o lea ua kilia lelei atu. Ia le pei o le faasoa atu lena a e mae a nai tamā ua o e ua faamamaina toto, ia ua tautino i le tele o le suiga o le o le ia ua tailoa ai foi la ia auga ma le tuga o nei ma'i mai ma latou. Ia ae pei e faafetai ai le loto e faapea ifo ai, faafetai i le Atua i lenei faamanuiaga i le Asia ua fai ma tomaaga i o tatou tagata. E i ai si tamā faifeau mai le mai Melbourne ua faamalolo le tamā ona ua maua le stroke. Ia na ia tautino ma sii mai luna ona aao e faailoa mai le itu o ia na afaina, ua tele le suiga ua mafai ona minoi o lana kofe o le taeao. O se faalogona fiafia, o se tinā e maua le ma'i lea o le sela faapea mai ia, talu na inu atoa le 3 vaiaso, ua na le o toe faaaogaina lana pamu inhaler lea e faaaoga i le sela. So o mea ia ta te fia faasoa atu ai i le atunuu, aua ne i i ai ni ou masalosaloga i le vai. Ua tele le aoga, ua tele le faamalosiau i o tatou tagata ua maua ai le. Malo, Ia, malo. pe se o e fia. Faafetai, matagofie ia vaega foi o lau folasaga Tupai. O le tulaga tonu lava lena e pei sa mafaufau e avatu ai se fesili lea ua e saunoa ai i ni tulaga foi lea ogaoga o gasegase tumau o i o tatou tama ma tina matutua o lo outou mafuta i lau team i Niu Sila. A lea la ua e saunoa i si faifeau lena ua faamalolo ona o le gasegase leaga lena o le stroke ua maua ai. Ia faafetai o lea ua e aumaia lea vaega ae tainane foi o nai tina matutua o lo o outou feagai. O le a se molimau a lau Afioga Tupai, o le a le matutua o i latou o lo o aumaia lipoti ma tala lelei ma tala fiafia ua i ai suiga i la latou faalogo i gasegase e pei ona i ai. O le a se matau i ai i le matutua o latou soifua? O soifuaina o le tama malolo lea sa galue i le galuega a le Atua. Ou te matauina po o lona la atoa lona 70 pe 70 ma ona tupu. Ua ma si tama lea e faamama le toto, ia ou te iloaina o le tulaga lea o le 60. Ou te fia faasoa atu se mea taua lava na tupu le vaiaso ua vaiaso ua mavae. Ma la ou le taua le suafa o le tinā e ese le faamomoi loto. Na susu mai se tamā ina ia fia maua le tulaga i le vai. Ia na ma faasoa lea ma ave foi le fesoasoani ia ona o le tulaga foi tau seleni i nei vaitaimi pe ua tatou iloa uma le Koviti ia ua i ai nisi o tamaoaiga i seleni ona ua le mafai ona faigaluega, ia a maua loa le COVID you have to be isolated, ua le mafai ona lea la e oo i ai le tulaga se aiga sia. A o le ma faasoa la ma avatu i ai le faguvai aua le mai o si ona faletua, ae faapea mai ai, pe o te silafia se tasi o tinā ua aafia i le cancer. A o le tinā lea ua aumai e le falemai tulaga mai i le taimi o lona soifua o totoe, se tulou. Ia, na ou, o le lagona ia o le taimi na, e tagi le mu le fatu a. Pei ona ou fai atu i isi ma faatalatalanoaga ma Tuilaepa, o lau mission ina ia o au te lagona le tinā ona na ou matua oti faatoa 25 tausaga. Ae ua ou lagona le lea ua ou maua le vai ua ou faamanuiaina ai mai o le tino, ia e lagona ai foi le tiga o le loto maumau lea la i ai le lagona ia te au, ia ou tuitui i faitotoa uma o ni tatou aiga Samoa, e le na o Samoa, so o se ituaiga. Tuitui i latou faitotoa o ai e mai, faalauiloa, faalauiloa le vai ma ina ia mafai ai e latou ona latou aapa mai avatu i ai le vai. Pei la o le tinā lea ua na oo mai le tinā i ma faafesagai. Tagi le tinā ona e mafaufau e laiti siana fanau, a o lea ua faapea mai specialist, ia ua toe 6 ni masina o totoe o lona soifua. Lea la na ou faalogo ifo ia au i le taimi na, ou te le accept faapea. Na o le Atua soifua e pule i o tatou, tatou ola. Lea na tuu loa le tinā le vai. Alu e ave le vai lenei, ia e inu 3 au inumaga i le taeao, aoauli ma le afiafi. E matuai lagona na ou tatalo ma ou tagi faafetai i le Atua. Ina ua valaau mai le tinā ia te au i le taeao ananafi, e faafetai mai pe toe maua se isi ana pusa vai, o ia ua valaau mai le fomai, le specialist e fai lana blood test, faafetai mai and faapea le fomai o lea e inu fualaau o le cancer. Ae leai se fualaau, fai mai le tinā ua sioki le kemisi. E pau le mea le inu na o le asia. Ae faapea mai ia, ua valaau mai le fomai, continue le igoa o fualaau, ua tele le improvement i blood cells o lou toto lea na saili. O se lagona fiafia lea soefuaina. O se lagona fiafia lea ua mafai ona e faasoa i se soifua o se uso o laa. Ia. Faapea na faapea mai foi sino totoe. Malo Tupai. Pei o lo o fai ma motumotu le ta faatalanoaga. Ia e le afaina o lea ua toe lelei mai. E mafai ona aumai sau saunoaga lea ua e agai tonu lava i le tulaga lea i le feagai ai o tatou tama, tina matutua ma latou medication i fualaau. O le a sau fautuaga i ai? E mafai ona ave lua ma le asia pe i ai sona faaeteetega foi lea i le taumafa o le asia toe tapa i fualaau? O le a se fautuaga a Tupai mo lea vaega? E faamanino atu lava soefuaina. O lo o faapea a le asia e faaauau pea au medication ua aumai e fomai, e faaauau pea lau inumaga i le asia. Pe ou te avatua se faataitaiga lelei lava la mo le tama o le aiga, a ina ua mautinoa ua maualuga tele lona suka lea la na toe faaopoopo ai fualaau. Na fai lau, fai lau tonu e le o au se fomai. Fai atu i le matou aiga, vaai, na ona inu pea au fualaau mo le taimi nei, se ia na fai lea o le faaiuga. Ina ua taunuu mai le asia, na ou fai atu loa, tasi lau fualaau o le suka, tasi lau shot o le asia i le taeao, faapena foi le afiafi. Ina ua ma taunuu atu la i le fomai, saili e aumai ua clear lelei ia mai o tama o le aiga i lona suka ma le toto maualuga, ma le talitonuga a le fomai, o lea lava e faaauau le inu o fualaau suka uma ia na aumai. Na ou taua sao lava le sao o le fomai. Ua fai lau lau tasi le fualaau suka i le taeao ma le shot a le asia. Lea foi la e avatu ai le fautuaga i tagata, e taumafa pea ma inu pea tou fualaau o lo o aumai e fomai, ae inu pea ma lau asia. E iloa lava e lau fomai ua i ai suiga o oe, e te alu atu ua tele le improvement compare, ua o isi tai fia tausaga o inu pea fualaau, ae o atu lava e maualuga le suka pe maualuga le toto maualuga. Malo. Ae ua tele la le suiga o fualaau, ae tau ae faaauau pea le inuga o le asia. Faafetai, faafetai Tupai i lea vaega ua e faamanino mai. Ia, o le isi vaega Tupai e a foi e avatu ai se faafesili foi lea ina ia e saunoa manino mai ai. E, atonu ou te le iloa po o tupu iā outou i Niu Sila, ia aemaise foi o Ausetalia. A o lea e pei e tupu tele, e le o tagata uma foi i Samoa i inei i Amerika, ae o lo o i ai lava tagata o lo o aliali mai ai manatu ia, ona o lea e tapa mai e le kamupani ia le numera o le Social Security a matou i inei. E pei o i ina la e tee ai la manatu o tagata ma masalosalo ai, e faapea, e leai la, e le tatau ona o latou iloa lau numera lea. Ia, ae o le uiga la o le fesili, se i aumai sau faamatalaga e faamanino ai, o le a tonu lava le mafuaaga e ala ai ona tapa mai e le kamupani a le Asia le numera lea o le Social Security. Ou te le iloa ia outou i Niu Sila po o le a tonu lava le tauga e tau ai, a o le tauga lena ia i matou i inei i Amerika. O matou i nei e faapena uma e moni saunoaga Soefuaina. E le na o outou o lo o i ai lena tulaga. O se luitau lea ta te avatu i tagata me manaomia. Ae toe faapea mai, oi o le a le mea e le na manaomia fua le matou IRD. Na e ta'u o le Social Security a outou, a o matou i nei o le IRD number. Ia manatua, o le vai o lo o tax le vai i inei ia matou Niu Sila. So, lea la ina fai lau, lau, lau IRD number, ma le isi mea ina ia faamanino le company o join i totonu o le vai, that you are legally obliged to reside i le country le e fai ai le vai. A. E le faapea o oe se tagata overstayer, aua e maua i ina e leai sau IRD. So, therefore, e le tatau na e faia le vai pe a faapea e le o oe se tagata e te nofo mau i totonu o Niu Sila. But, ona o le vai e tax, o lea leina manaomia le IRD number. Manaia. A e ausia ia le o le, o le top rank o le company, e i ai se faamanuiaga e toe foi mai o le tax lea mo le tagata o le a member? Ioe, o le tulaga lena, e a faapea o oe ua e oo i luga i vaega tetele, i rank tetele a le kamupani, ia manatua foi la, ua tele lau residual income. Ua tele lau le tupe e te maua. Agaga i nei ia matou i Niu Sila, te le o mai tauina ia Australia ma ina ia outou. A o matou foi nei Niu Sila, pe a faapea o lea ua e faia le business side, e faatulaga mai la ia vaega, brackets, e te ausia loa certain threshold, ia o ina loa la ua tatau loa na totogi sau vaega o le tax being it's your own business. A. Ia, o, faatoa fai pe a o le tulaga nga e i ai ia e te na silisili le i ai e ta'u mai e latou, after a year e assess pe ua e oo i luga le 80,000 faasolosolo atu i luga se tupe e te mauaina mai i le tausaga e tasi. Ia o ina e faatulaga ai le na faiga o lau tax e totogi. Manaia. Manaia lea pe ua i ai le saunoaga e Tupai. E leaga e pei lava ona e saunoa foi, o lea ua matou molimauina i nei, ia uiga na o tagata, e le na o tatou tagata foi. Leaga e i ai foi se isi tama uli ou te masani lelei ai, ia, matou te faigaluega faatasi, o lo o maua i mai. Ia ae pei na talatalanoa atu loa i le tulaga lea pei ona e saunoa i ai, ia ona uta vaai atu lava lea pei ua faaluafesasi ona lagona. Ae faafetai la o lea ua manino le vaega lea, ia, o le a taatia la i le finagalo lava o le tagata ia, pe gauai mai ai, ia, aua o lea la ua maua, a ausia la le, ia le tulaga maualuga, ia, e le faapea o le a gata ai i ina le fesoasoani a le Asia i le inuiga o le vai, ia, ae o mo nisi foi tulaga pe a liliu i le itu faapisinisi. Faafetai. O lea e pei e a foi ona tatou talatalanoa i le uluai Zoom meeting a lenei foi team i Amerika nei. Ia, e pei ona maua ai, ia leaga la o le tulaga na ou fesili ai, e pei na faapumoomoo ai si a matou team i inei ina ua lua mafuta mai foi ma lua aumaia le tali, ia ma le tamaitai ia Lucy e pei ona i ai i Ausetalia. Ae o le a fa i lou finagalo ae toe faamanino lelei i sau saunoaga faalauaitele, leaga o lea ou te matau atu, ia e pei o lea e maimoa mai ma faafogafoga mai nisi foi ou te iloa o lo o tuufesili foi i le fesili lea. Leaga e pei ua nonofo lava o tatou tagata ma fai a latou lava sa i le vai, aemaise nisi foi o lo o inu ai, na te i lava lea ua faamatala i nai nisi loomatutua ma nisi toeaiina, ia me sa. Ia, ae se aumai sau saunoaga manino lava i le tulaga lea Tupai. Ma le agaga faaaloalo. Lelei, o le vai latou, pei foi o faatalatalanoaga muamua, O le asia, e le o se medication, o le asia the redox signaling molecule supplement, o le dietary supplement, e faaleleia ma toe faamomosi ai ia musele pepe i totonu o tatou. O le vai la ia, e pei ia o lou alu e faatau mai vitamins i le supamaketi po o le chemist, e leai ni tapu, leai ni mea faasa, ae o le loto faitalia o tagata ua ona fia maua le malolo o le tino mai mai i lau faaiuga faatatau. E le o faasa mai, mea tonu lava lea e faapea mai ai, ia e taumafaina le vai i le taeao first thing in the morning on a empty stomach. Ona mataulia e te taumafaina loa le vai i le taeao, the asia has become the sealer, e seal ai totonu o ou totoga, ia ae le i faia lau galuega o le aso, po o a ni solitulafono e te faia o tausami mea lololo, o mea sumalie, mea masima, fesoasoani ma puipui oe. A o le asia leai ni vai, leai ni mea faasa, ae o tatou lava ia, ia e fai ma le faatatau ina ia maua e oe soifua maloloina. Faafetai, faafetai o lea ua ino ia le faafofogaaga foi o tagata. Ia, o le a le toe tupu ai lea vaega o le nonofo lava o tagata latou ia ma fai a latou sa. A o le mea taua la lea ua manino mai, o le uluai laasaga lena pe a malama le taeao. O le feagai loa ma inumaga o le asia, ia ae le i taumafaina se breakfast foi i le taeao, ia pe agai i le fale taele vaeane lau faafofogaaga ma Samoa fita faafogafoga, ia i tulaga foi ia e fufulu ia oloa ma le fofoga, ia ma nisi vaega. Faafetai. O le a le tulaga e pei na fesiligia au e se tasi foi aua e pei ta te fefe e talanoa i o tatou tagata i tulaga ia. Ia, ona o mea ia o le masalosalo, le talitonu, ae pei na ou faamatalaina nei atu i Laepa, e toatolu nai tagata uli, o au ou te fiafia tele e pei e inosia le lanu lea e nisi o tagata tatou i inei. Ou te fiafia ou te mafuta i ai, e ui lava ina talapepelo ma fealoalofa'i i a matou galuega, ia ou te fiafia ou te tala. E pei o le isi tulaga lea e vaai i ai latou, o le faatagaina mai e le FDA, ia e pei lava ona silafia o le vai e fai i inei i le atunuu lenei. Ia peiseai o lo o agai mai ai fesili a nisi, aemaise lava le isi toeaina uli na matou te mafuta pea, ia po ua faatagaina e le FDA a Amerika ia lea tulaga o le supplement lea. Se i aumai lava se faamatalaga manino i le tulaga lea Tupai. E leai se e leai se mafuaaga e aumai ai se approval a le FDA a Amerika a, ona e le o se medication le vai. Like I've said, it's a dietary supplement. E leai lava se eseesega pe a e alu atu i le supamaketi, pe fai e te fia faatau mai sau fagu lapoa o le vitamin C, whatever ituaiga vitamins is on the shelf. So o le asia, it's identical in terms o mo mea o vitamins, supplements le faaaoga. E leai la se mea e manaomia ai se approval mai le FDA ona e le o i ai ni chemicals o aafia i ai totonu. Malie, faafetai. Ua manino la lea vaega. E tusa ai o lea foi la ua ou mautali, ia po o le a se taimi ma te toe talatalanoa ai ma si au uo si alii uli lea, ia ona ou timu loa lea i ai i le tulaga lea ua e faamalamalama ma e faamanino mai Tupai. Se i aumai lava ia se faamaninoga i ina, aua e peiseai o lea e maua atu, o lo o tuufesilisili nai o tatou tagata i Samoa pe faapefea ona latou maua le vai. Se aumai lava se faamaninoga ma se faamalamalamaga i le tulaga lea. Manaia tele le fesili suefuaina. O le vala lea o lo o tele ai le fenumiai. Ia manatua, ua uma na saili i le compliance a le Asia, o Samoa e le o se nuu e authorized. Samoa, it's not an authorized country i totonu o le Asia. Ae faapea mai le Asia, ia oe ma au le member, a faapea o nisi o lou aiga i Samoa o lo o fia mauaina le vai, e mafai ona ou tago lava au ia e fai oka, na ou tago sao lava lea o au ia ship sao i lou aiga. E le mafai na ou alu e sell le mea i Samoa, ona o Samoa it's not an authorized country. Ae e mafai iā oe ma au le member, ona e fesoasoani i lou oe. O le mea na ia manino ai, o Samoa e le mafai, e le o se atunuu ua matuu mai pe approve mai e le company e fai ai se le faiga paaga o le pisinisi po o le sponsorship a le Asia. Malo faafetai Tupai. Toe tatao atu lava si au fesili lea i le vaega lea pei ona e saunoa. Why Samoa? Why is not an authorized country mo le supplement? O au ma ou tala. Yes, o au na ou valaau, ae faapea mai le Asia, e tolu atunuu e ban ai le Asia, e le mafai na fai ni faiga paaga sponsorship a le Asia. O Samoa, o Dubai, ma South Africa. Ona e i ai lou nephew i Dubai, ia e maua foi e le suka. Lea sa ou taumafai e faa-join. Ae te ua maua mai le tali, e le mafai na join Dubai and ship it to him, pay for Samoa, I can buy and ship i Samoa. Ona e i ai aiaiga mo le itu tau tax, e le o faamalieina ai le ia le kamupani a le Asia, o lea e fai si lavelave, this is why they can't operate from those countries. Okay. Malo, faafetai. Ia, o le a tuu atu ia i le Afioga i le Faatonu, Susuga ia Tuilaepa, ia, mo nisi foi vaega e fia fesiligia ai le tatou mafutaga ma lau Afioga Tupai. Ia, faafetai mo le... O le mea lea e fia malamalama leaga o lea e manaia le fesili lea ua fesili atu ai Suefuaina, ina ne i lua fesasi le faalogologo e mafai ona inu ai le tagata i Samoa, ae le pei o lea e foliga mai e le mafai la ona fai pisinisi ai le tagata i Samoa. Ia, o le sao tonu lava. O le sao tonu lava lena Tuilaepa, a. Leaga o lea foi O lea foi nai tagata o la ua fai a latou pisinisi i Samoa, ina ne i faitioina le talanoaga lea. Ae lelei ona faamanino, leaga o la ua manaia o lea ua avatu e Suefuaina le mea lea, leaga ua la ua i ai tagata na valaau mai foi le leitio i Samoa e fai se fesootaiga ma i inei. Ae lelei la le faamanino pea Tupai le mea lea, ia malamalama le tatou atunuu i Samoa tutoatasi, ioe, e mafai ona inu, ae le faapea ae le mafai ona fai pisinisi ai le tagata i Samoa. O le sao lea? O le sao lava lena. E ai lava e Samoa e fia inu i le vai. By all means they can. E mafai e oe ma au le mema ona ave le supply mo ou au aiga. Ae ou te le mafai na ou avea na ou alu laia e fai ai lau pisinisi e faatau. O le saoga tonu lena. E free so o se tasi i Samoa e mafai na latou inuina. Va lelei la lea o oe ma lou au aiga e te avea le vai mo latou. A o se upu faapea o le la a fai ai le pisia e leai, e aumai le approval mai le compliance a le company. Ia, Faafetai. Lea la ua manino lelei, leaga pei o le leitio nei e agai i Tutuila, o pei o Tutuila e agai i ai le matou fesootaiga, e le o agai matou i Malo Tutoatasi mo le silafia pea. Mo le faamalamalamaga leaga o oe na i ina i Niu Sila, po o matou lava ia i inei i Amerika, o le e le moomia le Social Security i preferred customers. E le moomia. Pau lava le tagata e fesiligia i le mea o lau numera po o lau Social Security number, o le tagata, o le associates. Ia, tuuaiga lea i ai au, tuuaiga lea i ai Suefuaina, matou uma ia e faigaluega i le leitio, matou uma ua associates. Pau la ia o ituaiga tagata e fesiligia i le mea lea o le Social Security, ia ma lau, ae le moomia e le tagata foi lele na o le sau lava e oka. Pau la le moomia e le tagata e sau e oka po o preferred customers, o latou bank debit cards information. Ia, pei tasi la na, tasi na faafitauli o lea pei ona taua e Suefuaina, e fai atu loa le mea lena i o tatou tagata, ia e lua lava mea o le leai o se debit card, ia ma le leai o se tupe i le card. Ioe, pei o le mea la lena e pei o faafitauli la na o lea e fai agai ma matou i inei, ia malamalama le au faafofogafoga mai, e le manaomia e oe le preferred customer ona fesili atu i lau Social Security. Na o lau bank card lava po o lau debit card po o lau credit card e moomia mai ia te oe ma isi information. Ia ma le faaaloalo, pau na o fesili. Lelei Tuilaepa, i le tulaga lea ia Amerika Samoa, ia Tutuila, aumai manino lava e le Asia. American Samoa, it's free to have business with ASEA. Samoa used to be Western Samoa, it's not an approved country. O mea na na aumai manino i le compliance. I le tulaga lea pe lea ua e faamalamalamaina le Social Security, ia, nei o le IRD. E pau lava le, pena e sao lau saunoaga, e pau le taimi e fesiligia ma tāpā ai, o le tagata le la become an associate ID. Leaga o requirements po o mea na e manaomia e le company. A o le tagata o le sau e manao e preferred customer, they don't have to provide that. Pau lava le mea e manaomia o lona igoa atoa, tuatusi, imeli, telefoni, ia e either a debit, a o le tagata o le manao i le retail price, e pau lava mea manaomia na o lona igoa, tuatusi, imeli ma le telefoni. E le manaomia la le credit cards or everything because o le vaega la lea e transfer mai le tupe i totonu o le account a oe lea la a fa, lea la a process ina le order. E te tilotilo atu loa ua i totonu le tupe, process loa le order, alu sao loa i le tuatusi lea. Na se e associate ID e manaomia ai faamaumauga na. E pei foi o matou i nei Niu Sila. Malo, faafetai Tupai. O lea ua maua atu i finagalo o nisi foi o le atunuu ia e maimoa ma faafogafoga mai i le tatou talanoaga. E pei o lea e faaalia mai o nisi o le tatou atunuu la ua o latou okaina ia latou mai i luga o le eBay ma le Amazon. Se i fai mai lava sau fautuaga Tupai i le tulaga lea. A o faafofoga mai ai ia le susuga ia Joe Maiava e pei ona ia tuuina mai i luga i i. Ia aemaise foi pe afai o faafogafoga mai o tatou tagata i Samoa o lo o latou faatinoina lea vaega o le faatausese o vai. E moni le saunoaga Suefuaina o le tulaga lea ua leva ona aumai ai le lapataiga a le kamupani, ona ua maua ua i ai ia le second party o lea ua latou faatauina le and the Amazon. And apparently there's another platform, ua tolu platforms o lo o faatauina ai. O le fautuaga la le aumai e le Asia, ona e le i certify pe approve e le Asia ni ituaiga mea aua e le faalauiloa faapea le Asia. O le popolega, ua i ai le tagata ia kamupani lea ua latou copy ina le copyright a le Asia e le i authorized, a o le contents foi la o le vai e le tusa a Tulafono a le Asia. So lea a fautua, aua tatou te faataua, ua afai ua contaminate le vai, e le responsible le Asia, ae tupu ai ni pefea iā oe po o ai nisi o le a latou taumafaina le vai. E manino o lo o aumai le Asia, e le o latou e ona ia vai nei, ua ese tagata ia ua second party le ua o e fai le copyright. As a matter of fact, o lea ua confirm mai le Asia, la ua in the process of investigation. I faamolemole Suefuaina ma o le tali sao e ave i o tatou tagata. Simple as that. Don't order online. Tatou whanau ia e faaseseina o latou matua pe taugofie po o le a le tau na e faatau ai i luga o le Amazon, eBay, po o le a foi le isi platform na i ai. O le tala faigofie ona fai, leai e le tatau ona faatau e o tatou tagata, aua a oo la ina faaletonu ai le tagata i luga o mea na, o ai la e tuuaia? E oti ai i le product a mea na e ala ai ona manao le kamupani e aua ne i avea ia information sese i o tatou tagata. Ioe, Samoa o faafogafoga mai, aua ne i e okaina se vai i luga o le Amazon po o le eBay. Ma le faaaloalo. Ia, atonu E moni, moni saunoaga a Tuilaepa leaga ua, sorry Suefuaina, e moni saunoaga a Tuilaepa, ua i ai se tasi ua valaau mai, ua ia faataitaia, ua lea na oka lana pusa vai retail price, ae ua avatu e tagata iā ia le vai na oka i luga o le eBay, ua ona ia notice ina le eseesega. Ia, no, pau lau tala e le o au se fomai, pau lau fautuaga na ave i ai, lea ua uma ona aumai le lapataiga, aua tou te faaaogaina, aua tou te okaina. E taugofie, but the quality is not the same as the Asia. Malo, faafetai. O le isi lava la vaega lea ua tau i ai ou manatu Tupai, e ese mai la i le eBay ma le Amazon e pei ona faaaogaina ai o tatou tagata na platforms foi ina ua faaseseina i le pau o tau a na kamupani. Ae o lo tatou atunuu e pei ona e silafia Tupai, e tele le mau saienitisi sogasoga le mafaufau la i ai. Once e kofo atu loa foi se isi e pei e faamaimai foi lea ma manogi pei o le manogi o le sami. Aua e pei e foliga faapena le manogi o le vai. Ia ona faapea, ia o le a la le mea o le a toe alu ai se isi au tupe e mafai lava ona ta alu ita ia e fai sata vai masima. Ia, e pei e tau faapena ai lagona ina ia ave foi se fautuaga. Leaga o tatou tagata e sogasoga i tulaga le fetaui faapena. Ae aumai la i ai sau fautuaga Tupai ma le agaga faaaloalo. Noaga suafuaina. O luitau ia o lo o feagai ma matou foi ia i nei. Ia. Ae na ou fautuaina vaai, o le kamupani, ona tou te le i tagai i le the whole manufacturing process. E le faapena na e latou a nei faamasima le vai inu loa nei. Ia. It's a distilled water. O lo o distilled le vai and store for so many months ina ia mafai na maua le kuia ina ia taste lelei ai le vai and the sodium. E le faapena na latou a fai loa nei aumai nei. Mo saienisi ua uma na sailiili the quality o le duration e faamoe ai le vai to get to the quality lea la e maua ai e tatou le product lea ua i ai i le taimi lenei. O lona eseesega lena, a e tilotilo foi la i ai, o le tulaga lea e i ai le, le faapea mai, o le taste le te taste ina o le vai, o le tulaga na le effect o mai o lo i totonu o lou tino. Ua o le taimi nei, sa i ai taste faapena, Our normal taste like any water iā maua. Lea la e faapea mai, ioe, ua faaleleia musele. E, there are certain stages of the tasting, ah. E oo ai loa le tulaga, it's just like a sweet water ua, ua faigofie na inu. Malo faafetai. Se aumai lava se fautuaga mo le tagata lea faatoa maua lana vai ma faataitai loa ona inu. Ina ne i suia lagona pe a i ai ni side effect i le tagata. Se aumai lava sau faamafanafanaga pe afai o le a i ai ni tulaga faapena i le tagata faatoa inu lava ae oo ane i ai ni side effects e faapena. O le fautuaga lea na aumai aua o au tagata na oo i ai, ina ua ou inu, ua ou maua la le vai ua ou inu faalua loa. Ia, ua double au shots i le taeao, double au shots i le afiafi. Na i ai side effects ia te au, na ou sailia, ae faapea mai, ioe, o mai na i totonu o lou tino. Ia. O lea lava ia, na mai i fafo le toxin. O pau le fautuaga lea na aumai, aua le popole, toaga ia atoa sau 3 ta vai i aoauli e inu. It flushes out from your system. Ia, e viia le Atua, na usitaia lava ai ia i le fautuaga na aumai, ia lea ua toe back to normal. O te faaluaina la le tala lea suafoina, e i ai se tinā foi o lau team, na sau ia te au ua faasino mao mai pei ni rash ma geso i le tino, a ua polepole vale le tinā, fai atu ia tumau le faatuatua i le vai, ae alu e fai le tulaga lea. Ae te i toe valaau mai ia te au anapo, mai Tupai, malie lou loto, aua te ita, sao a oe. O lea ua toe back to normal na ia fai atu, o le mea na e tupu, ua tou fefefe, ae le, o le vai e te faa, ia inu lau vai aoauli, the water, those bottle water lena, it flushes out of your system. Ia lea la ua fiafia le tinā ma valaau mai. Ia o le tulaga na i ai. Tatou uma i ai side effects, but aua tatou te polepole vale. Le ala tonu le faapea mai ai toaaga ia tele lau inu i le vai aoauli because that flushes out any toxins in the body. Malo, faafetai. Se aumai lava sau saunoaga leaga e pei e i ai ia nisi foi o a matou uo, ua pei ua valaau mai ua le fiafia ina ua avatu a latou pusa vai e leai ni kulimi, e leai ni gels foi ie. Se i pai lava sau saunoaga i le aoga foi o le gel lena e mafua ai foi ona maua faatasi ma le asia. Lelei, o le tulaga ia e faamanino, a e become an associate ID, o le package ua tuufaatasia e le company fee, sau ai lau pusa vai, sau ai au gels lapopoa e lua, ia ma le faameaalofa a le kamupani ia te oe i gels laiti e ono. Ae a faapea o oe lea na ona e preferred customer, pe e te inu i le retail price, ia o le vaega la lea e latou te le mauaina le faamanuiaga lea e sau ai le gel e na o le pusa vai lava e aumai. Ae e mafai lava la ona e a faapea e te manao ai, e oka separate e te manao ai. Ae pau lea o le vaega e i ai le faamanuiaga o le fully associate ID person. Ua lelei, faafetai. Mo nai isi minute ia totoe o le ta feiloaiga ma le talatalanoaga i lenei afiafi Tupai. Ia, e pei o lea foi e maua atu, ia, o lo o ia te oe foi se silafia i tulaga foi o lo o tutupu mai lo tatou atunuu i mea o le fefinauaiga lava o le amiotonu ina ia toe faafoi le tatou atunuu i taitaiga amiotonu ma le faatemokarasi. Ia, e pei ona le o toe po se lilo i lenei taimi i le maea ai ona lauina o le iuga o i latou na molia e le, e le First Party i le Contempt of Court. Ia, e, pe o le a se finagalo i lau Afioga Tupai, ia ae se i pai i ai le ta feiloaiga i lenei taimi mulimuli o le ta talanoaga, ia ona tuu atu foi lea o le avanoa i se vaega e te fia saunoa i ai ona ta taumavae ai lea. Ma le agaga faaaloalo Tupai. Malo, faafetai Suefueina. Ia, e le po se lilo, aua o se tagata e sa lalamua pe foi o le susuga ia Tuilaepa i le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei. Ia e lagona lava le faanoanoa i tulaga ua oo i ai le contempt of court. Tagai foi, ia ua ae foi le tofa i le Tamaitai Palemia, i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma lana Kapeneta. E i ai foi ni tulaga ua maua ai le latou faaiuga ua i ai le tulaga i ai nei, ae talosia, talosia. O au na i ai, tau sao atu lava na i ai sou talitonuga, afai e le sala i le falepuipui, pe le sala i le tu tau seleni, a ia faamaonia ia pauu ai mo latou tofi fai mai nisi toa lelei ina ia mafai na fai le faigamalo o lo o i ai nei. Ia ae tau ia, atonu po o le a se tonu le, aua toe o le Fofoga Fetalai le la tatou faatalitali i ai, aua o ia le, o lo o i ai le arm o le, o le Palemene, ia atonu talosia. Aua o lea e maua atu, ia lea ua uma ia le, le faalemigao, le faalemigao i le faamasinoga, ae le i aumaia le faaiuga o le lē o le faatonuga po o poloaiga a le, a le faamasinoga. Ia se i tatou talitali la po o afea e lau mai lena iuga, ia atonu ou te iloa ua i ai nisi suiga, ae o le tulaga lena e i ai. Ia, e tele lava lo, e lagona le loto tiga i le faaiuga, e leai se isi, ia ae o le tofa i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ia e i ai foi ni mafuaaga. Ia, toa pea le tai iā tatou Samoa, i ai se taimi, ia maua ia, o se fiafiaga foi ae maua e le tatou atunuu i Samoa le filemu, tatou te le fia maua ni faigamalo. Ia, o si leo vaivai lea, o se faasoa atu lea, Soefuaina. Malo, faafetai. Ia, tatou e foi ia i le, i le auga o le ta mataupu i lenei aso. Ia, i nisi vaega Tupai e te silafia e le i oo i ai le malosi o nai au fesili. Ia, ae tuu atu le avanoa lea, ia e fai ai sau saunoaga faufautua, ia, mo lo tatou atunuu o lo o fita faafogafoga, ia ona ta taumavae ai lea, ia, pe a tusa ai ma lou finagalo ma le agaga faaaloalo lava Tupai. Faafetai. Ia i lau faafofogaaga Samoa i lenei itulā, e na o se tuualalo po o se vaivaiga e avatu iā matou nei po o leaders o lo o latou faia le vai, faamolemole fai ma le faatatau, fai ma le fuafua, fai le, tau, le tautua o lo o fai mo tatou tagata Samoa. Ia, o e o fia join i le vai, ia fai lau filifiliga tatau. Fesili, fesili, ia iloa e moni le tagata ma faamaoni ia lea o le a e saini ai, aua e le mafai ona toe suia lou manatu once e te join. You only have 7 days, na o le 7 lava aso e tuuina atu e le kamupani i taimi e te saini ai, ia toe fai ai se ne i te i la ua uma le, ia le piliota lea, a ua tuai lau faaiuga, ia filifili lelei ma le amiotonu, ia e fesili ina ia e malamalama ai, faafaigofie ai. Ia ae le i faaiu se leo, e muamua ona ou faapea atu Soefuaina, ia o se faamaisega i le faletua, i le faletua o le faipule mai si o matou itumalo i Safua i Savaii, i Gagaemauga e 2, aua leaga o i e moni ou te tupa. papaʻi moni o a'u o lo'u aiga e sau mai i Faletagaloa i Safune. Lea e avatu ai se faamaisega i le faletua, ia faapea foi le au aiga i Safune se le itumalo. Talosia o le a le finagalo o le Atua se latou palota toe fai i se aso i luma, ia tu mai se toa lelei pei o le afioga ia Vaee. Ia Samoa e ma lau faafofogaaga, ia avea ia lenei itulā o se leo vaivai le faasoa ma le fou e avatu ai se faasoa, avatu ai ni manatu lelei ina ia toe fuataina ai tou mafaufau, ia ma e o lo o masalosalo, o lou taimi lenei pe a faapea e te faamuamuaina lou soifua maloloina. Ia faafetai foi i le lua vaa seelua i lenei itulā, ia aemaise foi ina ua maua le avanoa e tatou te toe feiloai ai, ia se taimi foi ia toe fai se tala. Ia faasoifua ia, maua manuia le weekend ia outou, faapena foi ia matou nei. Faafetai, faafetai Tuae. I le agaga faafetai ina ua e talisapaia foi le faatalaula atu ma le talosaga a lenei foi auaunaga, le afioga i le Faatonu o lenei leitio faasalalau, Susuga ia Tuilaepa, ia ae tainane foi o lou auauna faatauvaa, ia leaga e tatau lava ona o tatou maelega pea ma toaaga e logologo puialii lo tatou atunuu, ia i tulaga afai ua tatou lagona se suiga i lou soifua Tupai ae tainane foi o le soifua Tuilaepa, ia ma lou foi lau foi faalogo i lou tino, ia aisea e le faasoa ai manuia o le Atua ua o tatou maua. O le agaga lena e le itiiti ai le agaga faafetai Tupai, e tusa ai o lou punouai malosi, ia e talai foi nai o tatou tagata o lo o outou afifio ma papaaao i Niu Sila. Ia a o lea foi lava ua faaavanoa lou taimi taua e te afio mai ai ma e maliu mai ai i luga o le polokalame live a le Siufofoga o le Taeao Fou, ina ia faasoa lou silafia, ia aua lo tatou atunuu o feagai ai ma gasegase. O le Atua le agaga faafetai. Ia, e lelei oe ai ua uma ona tapena le faapusa mo le Aso Sa o outou taeao, ia, a ia aulia lelei i le alofa o le Atua le Sapati a taeao i lo outou atunuu, ia, ina ia maua ai ni faalumaga faaleagaga, ia aua feau ma tiute o olioli mai i lena vaiaso. Alolofa tele atu Tuilaepa ma Soli ma lenei auaunaga le Siufofoga o le Taeao Fou mo lau Afioga. Maua foi se tatou toe feiloaiga i se taimi ae alofa tele atu ma ia faasoifua ia Tupai. Soifua. Ia, soifua. Faalauiloa ifo le telefoni o le 021 292 3601 i nei Aukilani. Soifua ia manuia. Faafetai. Soifua, soifua mai manuia. O lea ua toe 3 minute ta le itula e 7. Ia, toe tasi le itula ma minute 2 ma sekone. Ia ona ta foi lea o le itula e 8. Ia, tatou te mafuta ai ma le isi foi a tatou malo o lenei aso e pei ona fuafuaina o Aso Faraile taitasi, ia, o le a faagafua mai ai se avanoa o le Afioga i le Minisita Faatoaga ma Faigafaiva o le tatou atunuu, ia, mo se feiloaiga foi i lenei aso. Ia, ae mau mai pea le onosai o lo o faatalitali, ia, po o avanoa le alii. A o taimi fuafuaina, polokalame fuafuaina na o lenei afiafi mo lo outou fita maimoa ma le faafofoga mai. Ia, ae usi mai le faafofoga, e se isi foi a tatou musika mo lenei taimi. Uso e, ulu ese o ki ngā, folo pakakole mimika, kei ua ngalo lou mangakua, yoe! Se aua! Ia pape ngā o lafi o lo kala i le kai kai, hele mele lei ma me ka ua o ke wha mua mua. O le musika whaanga ai le avanoa, le asu o lo kai lalo, te aua ia le alo. Oh, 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 so ia le vai mo lalo. Oh, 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 e le uma ia so ka lo fai lo o langa ma lo o la pikangaka o lo aiga. aua, se aua, se aua, ke ongo, se aua, se aua, se aua, ke ongo, se aua, se aua, se aua, ke ongo, se aua, se aua, se aua, ke ongo. Oi se ongo sa e mai lo loko, o ka ua e a ango koe koko, e mo e ukinga fo i le fale o'o, ae pa e pa e lava lo loko. Te mea la le nganga o whai aku ai la, le wha moa lunga e pa u mai. A whai ngalo loko, mai mua mua lo ainga, e ua lava moa so uma au le uso pe akinga. Ha, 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 wha pe a ua ke lau kinga. Ha, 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 ai po ole a lava, wha malili le konga kinge mai mau le paka le liswa mai e, i le tetela, ole ika le pale e sili aku le mamapa i le onge onge, ma le pala pala. Se aua, se aua, se aua, ke ongo, se aua, se aua, se aua, ke ongo, se aua, se aua, se aua, ke ongo, se aua, se aua, se aua, ke ongo. Se aua ke ongo whakele lolo, e le whaingo file sa e linga mangu. Kasi lua kolu ae ua whaafia, ma o mea maua aku kua e fia fia. Wo wo poa o le me mau kingo, no whaasingo manganga ia e iloa, whaalo alo o le mea kāua, e le kau whai aku kuli ngaua e makua. Se aua, se aua, se aua, ke ongo, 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 se aua, se aua, se aua. O le ua tasi le minute te ai nei le itula e 7. Ia, e faateia uma lava lo tatou faalogo o Samoa o lo o i lo tatou atunuu, ia e tainane foi Samoa o lo o i nisi vaega o le lalolagi o lo o aafia ma papaaao ai e tusa ai o le tala faanoanoa ua gausia ai se tasi poutu o le Maota Fono o le Faigamalo Tutoatasi e Samoa i Tiafau ina ua tuumalo i se tulaga faafuasei le afioga i le alii faipule, le afioga ia Vaele. Ia e faateia uma lo tatou faalogo, leaga e tatou te le i mafaufauina ia tulaga faapea. Ia a tatou manatu foi i mau ma upu a lo tatou atunuu, ia ona faamaonia ai lava lea. Sa momoe lava ma manu e le fati, a o mala lava ua atiae. Ia, e talavou le soifua o le afioga i le faipule. Sa ia umia foi nisi tulaga taualoa o le tatou Palemene. E le gata o ia o le Minisita Lagolago mo le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, ae o ia foi o le afioga i le sui usufono sa avea ma Taitaifono o le Komiti o le Tupe a lo tatou atunuu. E le se Komiti laitiiti, aua o le tupe o le fatu lea o le faigamalo o lo tatou atunuu. E le soona fili i ai se tagata e faaletonu. Ioe. Ia, ae o tofi na sa umia e le afioga i le sui usufono o lea ua tuua nei le Malo. Ioe. O le a i se taimi la, manino le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Po o a foi ni taualumaga atonu o lo o fono i ai le Kapeneta i lenei aso po o le aso foi ananafi. Ia ma o le a manino mai i ina polokalame o toe sauniga o le afioga i le alii faipule, afioga i le Minisita Lagolago, le fetalaiga ia Vaele. Ia e pei ona tatou maua i ai le tala faanoanoa. Ia, o tulaga uma o le agaga faamafanafana, ia, ia maua lea e le gata o le tausi o le faletua, le nofo a alo ae tainane foi o le paia o le aiga alii, o le afioaga, ia e tainane foi o le itumalo e pei ona ua faateia ai la latou nofo tapuai a o folau la latou lupe faalele aua ia le feagai ai ia ma upufai o lo tatou atunuu ma lo tatou faigamalo. Ia, e le gata foi i lea, aemaise ai o le afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta ae tainane foi o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia o le a manino lava i la outou faafofoga ma la tatou matau atu i ai ia taualumaga o le toe sauniga ma seia oo lava i le taimi o le peau faamavae, afioga i le alii faipule, afioga i le Minisita Lagolago i se taeao o muamua. Ae o lo o i ai le pese e pei ona talosaga mai i ai le tamaitai ia Pamata, pei lava o le ave lou ola o lo o usuina e le aufaipese a le EFKS i Pava'ia'i. Ia e aualofa atu ai, momoli atu ai ona alofaaga ma faamafanafanaga i le faletua ia Mona ma le nofo a alo, ae tainane foi o le susuga i le faifeau toeaina malolo manumalo, faapea foi le paia o le aiga alii, ia ona o le tuua o le Malo ma ua motusia le mafutaga pele ia ma le afioga ia Loli Peni Peniamina. Ia, o lea la o le a taina atu le pese lea, ia e pei ona molimoli mai ai faamaisega ma alofaaga ia a le tamaitai ia Pamata, ia e tusa ai o le valaau paia a le Atua ia i le afioga ia Loli Peni Peniamina. Faamata atonu o lena ua faamalieina foi le finagalo e tusa ai o le pese foi na momoo ma tatalo mai i ai. O lea ua 11 minute tea ai nei le itula e 7, ia e pei ona faalauiloa atu, ia o le itula e 8, ia o lo o fuafua i ai e pei ona masani ai ma le afioga i le sui usufono, le afioga i le Minisita Laaulialemalietoa, ia ma feiloaiga foi ma la outou auaunaga nei o le siufofoga o le taeao fou. Ae a o tatou tulimataia pea la lenei vaitau o le leni. Ioe, o le leni. A o tatou manatu faalautele le mafuaaga o le leni. O le finagalo paia, o le finagalo alofa o le Atua i ona tagata ina ua le masino le solitulafono, le anaana i ana poloaiga. E lelei i se vaitau, e pei lava o aga a le laau ma ona fua. Mafua ai foi ona maua le upu a lo tatou atunuu o le fuata. Ioe. E pei la e ae faafuata le tulaga lena. E na ona foliga mai ua tatou talia ia aoaoga a le Tusi Paia na o sina taimi, ia ona toe foi foi lea o tatou olaga i uiga e pei ona masani ai le tagata ia, o oe faatasi ai ma au. O a la uiga e mafua ai ona o tatou pau i le silafaga mamana a le Atua, ina ua o tatou soli ana Tulafono, ua o tatou le alolofa i ana Tulafono, ua fai lava e i tatou a tatou Tulafono ma o tatou mulimuli ai. E faapena uma lava la le mea lea e tupu i lo tatou atunuu. A o lea e tupu tonu lava i le vaitau na afio mai ai le Atua e ala ia Keriso, ina ia toe teuteu ma toe sosoo le mafutaga lea a le Atua ma ona tagata solitulafono. A lea ua tupu tonu lava i le taimi o le feagai ai o le lalolagi, Ekalesia Kerisiano, o le a ou le taea nisi Ekalesia e le o mafuli tele i le faamanatuina o le maliu ma le toe tu mai o Iesu. Ae mo i tatou lava Ekalesia Kerisiano, o lea ua tupu tonu lava i le vaitau lenei ia mea ia e aliali mai i lo tatou atunuu. Ua atoa lelei foi lava la le tausaga o toatugā ia o le tatou atunuu ma le gasegase a Malo o lo o i ai ma le mea lea. Lea ua atoa lelei lava le tausaga. Ioe. Aperila 9 i le tausaga na tea atu nei, o le vaitau lava o le aso maliu. Seia oo mai foi i lenei tausaga. O lona uiga, e pei e foliga mai e le i ai se aoga o le maliu o Iesu ia i latou na afua ai fevesiaiga lea e tutupu mai i lo tatou atunuu i le tausaga na se i mavae atu nei. O lagona na o lea ua tupu mai. Ioe, ua le manatu mamafa ia o le vaitau lenei o le aso maliu lea ua sau le iuga o le palota ua tatou faiaina se. Le a le mea tatou te le e ui ai o lea ua tatou faiaina o le a tatou le toe taitaia le Malo. Ia leaga o lea ua tupu tonu mai lava i le vaitau lenei. Le mea lea ua omai ia tatou onosaia i le iuga ua manatu tagata o le atunuu e faatino. Tatou faaaloalo ia i ai. Na tupu lena lagona. Leai. E le i mafai ona tupu. E le i mafai ona oo ane i ai i loto ma finagalo o i latou sa taitaia la tatou faigamalo i tausaga e tele. E le se numera laitiiti pe a faatusatusa atu i le umi lea le numera 23. Ia tainane foi o nisi tausaga i tua atu ina ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le HRPP e taitaia lo tatou atunuu. Ne ua savalia nei toe a o ni nai vaiaso ona atoa lea o le tausaga. A o lea ua tupu tonu lava la le iuga o nisi o faamasinoga na molia ai i latou ia i le vaitau lenei o le Lent, vaitau o le leni, vaitau o le fagafulu, 40 aso na puapuagatia ai lo tatou Alii Faaola, ia mai faaosoosoga a le alii o le lalolagi, o Satani, o le tiapolo. Ioe. A o le a se tatou matau atu i ai ma se faalogo i ai? E pei e foliga mai o lea ua tuumalu ina ua aumai le iuga i finagalo aemaise lava o le toatolu na agai i ai le manatu o le faamasinoga. Ia taatia la i ina tou faaleleiga ma tou igoa o le tou atunuu ma tu ma aga, taatia la i ina. Ae aumai pea le galuega a le faamasinoga ia e fai. Ia ua nofo fale ia Satuiamaa ma silafia uma na tulaga. E pei ona aumai ai le iuga a le faamasinoga ina ua maea tolaulauga a loia a itu galua. Ua manino foi ia le feiloaiga ma le teuteuga na tapena e taitai o Vaega Faaupufai e lua. Ia ona sau ai loa lea o le manatu lena a alii faamasino na totogi e le atunuu e faatautaia le faamasinoga lea. Ia taatia la i ina, taatia i ina outou teuteuga ma outou aganuu, ae lafo mai pea le iuga a le faamasinoga ma le galuega a le leaga o le tumuai o le faamasinoga lea na tau ai lava le kui i le ala. A faaaoga ia upu ia o le gagana e faamalulu atu ai foi i le faafofogaaga. E sili le faaaoga o upu faapena, se iloa ai le ogaoga o le agasala na tupu ma faatino. Ioe. Lea la ua aumai le iuga, E moni e le nofo lelei, e le taugamalie le faalogologo a e foi o lo o lagolagoina le faigamalo ua tulai mai nei. Leaga a o le mafuaaga o lagona ia e le faamalieina, o le mafuaaga o lagona e le logo lelei ma logo malie, leaga e le laitiiti le ta. A manatu i tuuaiga o aao tusi, o le faatietie o le faifai, o le upuvaleina o taitai o le faigamalo ua tulai mai, aemaise o taumafaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na faasolo mai i lena vaitau. Tele lava ma anoanoai lo tatou vaai atu i le malepelepe o Tulafono o le tatou atunuu i lena vaitau. Ae na matuai lelei lava ona tapena le finau le mauai a i latou ia. Lelei ona tapena, mauaa ona tapena i la latou foi pitolaau o lo o finauina. E lelei la ia i latou, ma o latou fatu ia tulaga ia. A o la foi e sau ai ma le vaega e pei e lafo ai i o, o o na mafua ai ona faapea le atunuu. O le isi itu ma le Vaega Faaupufai lea e fou e le i atoa se 8 masina talu ona tulai mai na faatoilaloina i latou, o outou ia na mafua ai ona faapea ma faapea ma umi ai le vevesi. O le mafuaaga lena e mafua ai ona ou tautala, na atamai le tapenaga na lelei ina ia tino lava o latou lagona, e lelei lava ia i latou. A o la tatou la matau atu i ai, o le matuai agaaga i le Tulafono Faavae a le atunuu. O le matua soli faavae, o le matua fou malo, fou atunuu ia i uiga uma o nei mea. Fai mai le upu, ua fai maluma o Samoa i le lalolagi, le faatautoga na fai i lalo o le falie. O se luma e augatupulaga. Upu ia. Upu ia na saunoa i ai le sa tulai mai i le tofi Palemia o le tatou Malo. A o le a le mea lea ua tupu nei? Fai mai upu a le isi pese lele e fou mai i lenei vaitau. Aua e te anu pipisi i le savili. Aua e te anu pipisi i le matagi, leaga e toe foi mai lava i ai. Upu tonu ana. Lea ua aumai le iuga o le faamasinoga. A matuai auiliili lava la upu o le iuga lena e lalata i le 30 itulau o le iuga. O lena e lavea mai. Ua faamaonia le solitulafono. E ui ina e sau ai le siusiu lena e le i malie ai lau faafofoga, lou finagalo, ma i tatou uma. Ia e tatou tuu ia i se isi taimi e fai ai se tatou tala, ma e oo lava i ai se tatou tala i lenei taimi ma lenei po e tatou te le i taumavae. Ae o tulaga na e vaai atu i ai i le iuga lena na matuai tapena lelei mai e Faamasino. O le uiga o le faatinoina o upu faifai, upu faamaualuga, upu taufaafefe, ma upu soona lafo e aliali mai ai le le migao i le faamasinoga, o le faamaasiasiina lava lena o le Tulafono ma le Faamasinoga a Samoa. Lea ua logo i le lalolagi. Lea ua logo tala le lalolagi. Ua amatamea lava le ua mafua ona sao mai i faasalaga ogaoga o le le migao i le faamasinoga, ona ua amanaia se tautua ua loa, ae ua solomua ia te ia le faamaasiasi o le faamasinoga ma le Tulafono Faavae a le atunuu. Ae o le Tulafono lea na mafua ai ona fananau mai isi tamai Tulafono e teuteu, a o le upu moni lava o le talepega o le Tulafono Faavae lea na i ai le atunuu. Le Tulafono tonu lava lea lea na toe sefea mai. Ioe. Ua manatu, manatu ma loto e talepe Tulafono ia. A lea ua toe faatulai mai e le Tulafono. Na inaina nei ina ia suia. O se luma lena o lo tatou atunuu. Ma o le a manatua pea. O le a i faamaumauga a lo tatou Malo. O le taitai ma se faipule, ae tainane o se tamaitai na te tausia le Tulafono e ala i ona tiute, ua avea ma tagata le migao i le faamasinoga a le atunuu. Lea ua mafua ai ona faapea mai, o uiga o tula, e tutusa uma ai le toatolu lea. O uiga uma o ma aiaiga o mea, o a latou moliaga ia, ua aliali mai ai le faamaasiasi faalumaluma i le Tulafono ma le faamasinoga a le atunuu. Ioe. O le a se toe lelei o le saga o le toe faafetauagai o vaega ia e lua, Faamasinoga ma le Pule Faatonu. A o lea na amatamea le tagata na taitai le faaleaga ma le faamaasiasi ma le faalumaluma i le isi pou o le tafatolu o pou tetele o le tatou faigamalo. O se faafetauagai lena. Leai. O le taumafai lena e aumai uma i lalo o lona alofilima le pule atoatoa o mea uma. Le mafua ai ona saga faavalevalea le Pelesetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, leaga o lele ua mau ai le uu a Tuilaepa i le sope ma le ua. Ona saga mimilo ai lea ma saga faamalo tiaa le loto ma lona manatu e faavavau pea lona soifua. O lo o misi ai le vaai a lena tamaitiiti, tulou lava paia, suafa maualuluga o lo o faaee i ai. A o tofi ia ia ua tatou manino lava i le Tulafono lea na pasi i le 2018, e leai e le o toe aloaia ai. Le fai lava e faamaonia lana solitulafono, e tatau ona nofo i Tanumalala i le 7 tausaga. Ae sefe Tuilaepa. Mafua i se a? Ina ia saofaga ai ana fuafuaga lililo na se manu lava e le ma togafitia. Ioe. Ae fai mai le upu a le failautusi a le vaega lea. O ou faalogologo ai i la latou faatalanoaga ma la latou lava media. Taua ia le au tusitala ia o le latou lava social media masani. Le TV1, le Iloa Pei, ma nisi. E faapea ua talia le iuga, e ui lava ina o le o se iuga lea sa mafaufau. O lona uiga sa i ai o latou manatu o le a solofua. O lona uiga sa i ai o latou manatu o latou upu faifai ma upu le migao ia na lafo i le faamasinoga. E leai se pule a le faamasinoga e faasala ai latou. O a mea latou te faia, na e okay lava. Just right a fai mai le agana i la ona po, i la aso. Lona uiga sa i ai le manatu faapena. Se faautala i ai. Lea foi la na faatalatalanoa i faletalanoaga lea na ou mataua mai ai le upu lena. E faapea ua usitaia le fautuaga a lo latou taitai o lo o nofo mai a nofo atu ai i Niu Sila e fai faatonuga i Samoa. Ia, e faapea o le a le mamao i tua se tali fesili pei ona fesiligia ai e latou a tamaitai tusitala. Ioe. A le faalapoa lena le sa i o i le isi foi ma le isi faasalalau. Ioe. Ia ma le faalautoega lena le e pei o tali na na ave. Manaia lona finagalo, o le a le tali i tulaga ia. Taimi lenei e tatau lava ona ave le faamuamua i le faamai lea ua pesia ai le atunuu. Faafetai ua oo i fai se lagona faapena. Ae o taimi o lo o tutupu tonu mea ia i le taimi na puapuagatia ai lo tatou Alii Faaola ma aga atu ai i le tino mai o lana faiga taulaga. Talosia, a o lavelavea ane ai ma le itu lea i finagalo ma loto. Aua e pei ona matauina e le i kea i ai. Na ona tau tatala ma pei e mulimuli tino i ai, mulimulitai i ai i le tausaga ua mavae, ae ese mea sa fai. Tatou faalogo foi ma le manino lava i a latou faigalotu sa fai i le taimi o camp. Pei o la e muimui Samoa i le Atua pe a fai a latou tatalo. O i ina sa matuai fiu le Atua ma lana faafofogaaga i le muimuiga o Fiame ma Laauli ma le FAST. Ae faafetai o lea ua tau i ai se suiga o le latou fati lea ua pese mai i lenei taimi. E talosia la a o le suiga, a o lo o anoa i le mafaufau loloto ma le mafaufau totoa i le tapenaga o le faaolataga a le Atua i le taimi lenei. Ioe, ia. Ma manu e le i taina le 8. Ia lea toe 27 minute ta le 8. Ia e tuva foi foi, se tatou pese lea. Ia, e aua la outou faafofoga. To le General, sau cash ngā le mai. Ia cash ari kua foki a le mea. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tu'u mai lau lima, mai lau lima, mai lau lima. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tu'u mai lau lima, mai lau lima, mai lau lima. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai siva. Aua ka mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O tātou se le whai mea ika. Aua e whiula. Le lue mai se o le ngei kenge. Se mami le ai. Te o ngā e e ke whai le. Awe e se ngā maa. Ngā maa o i la ukanga. O le siva papa. Siva ko i male maka. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou se le whai mea ika. Ale ukua iei maa. Sole ua ova kele o lou kaʻa Vaʻa e leo o ke gau Ae akili ai oa e fapaupau Se faifa alelei mai foʻi O au nei o ke le koe foʻi A o mami foʻi lea ua siva On kākou o ke le koe i ka a a a a. Ai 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 Ese ke kuele lue ma e siva Aua o mami le kai kai ika E whaonga mai o le musika O kākou e sele whai mea ika Lau mami siva mai Uana o oe lau pele Se kilo kilo mai Uana o oe o lau pepe Ua rosa Lau rosa rosa Sala le manongi Una o oe o te te wina Ta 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 Ai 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 Ese ke kuele lue ma e siva Aua o mami le kai kai ika E whaonga mai o le musika O kākou e sele whai mea ika E kanga siva fafa Lou toʻoloa ia tautuana Tau siva fuafua O loo usiva atu foi o tua Aua lava nei e vave vave Faatali mai le tātāvale O leoleo loo fai le poloka O mamele o koe fia alu le palola a a a a. Ai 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 Ese ke kuele lue ma e siva Aua o mami le kai kai ika E whaonga mai o le musika O kākou e sele whai mea ika. Siufogo taeao fou mai Apia i lenei foi aso. I talata mai o le pesi ai i tua o le faamai Koviti-19 ua faamaonia mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le ta o le 2 i le aoauli o le aso 25 o Mati, le faaopoopo ai o le toa-93 o i latou fou ua aafia ai nei i le siama. Ua siitia ai le aofa'i ua aafia i le faamai i le taimi nei i le 841 talu mai le aso 17 o Mati 2022. O le 841 ua aafia i le faamai e aofia ai le 814 o lo o nonofo i Upolu ma le 27 mai Savaii. Faamaonia e le Matagaluega o le 827 o i latou mai le aofaiga e 841 ua aafia i le faamai Koviti o lo o aafia pea i le taimi nei le maea ai o latou suesuega faaauau. 58% o i latou ua aafia i le faamai o tamaitai, 42% o alii. O le faapaseneina o tausaga o i latou ua aafia i le siama o le Koviti, ua faamauina 54% o i latou mai le 29 tausaga ma lalo ifo ia le matutua, 38% 30 tausaga le matutua agai atu i le 59 tausaga, 6% o i latou e 60 le matutua ma le sili atu o tausaga, ma le 2% e le i faamauina. 14,806 le aofaiga o suega ua faamauina na faatino talu mai le aso 17 o Mati 2022, ae o lo o tumau pea le saogalemu ma le puipuia o motu o Manono faapea Apolima mai le faamai. Aofaiga o i latou ua aafia i totonu o le 24 itula e 93, mo Upolu e 814, Savaii ua 27, Manono Tai ma Apolima Tai e le i aafia. Tagata aafia i le Koviti-19 talu mai Novema 2020 ua 889, faaopoopoga faamau mai tuaoi faava o Malo talu mai Novema 2020 e 48, tagata ua aafia mai tua talu mai le aso 22 o Mati e 841, tagata ua aafia i totonu o nofoaga faapitoa faanofoesea e 11. E leai se isi o tigaina ma e leai foi se tasi ua maliu. Mai le silia i le 30 na faamauina e leoleo i le vaiaso nei lo latou le usitaia o tapu o le Koviti o lo o filo ai i totonu ma se aulotu, ma faipisinisi, ma se vaega o tagata lautele. O Tulafono ia o le tapu o le Koviti o lo o faamamaluina mai le Faavae Autu o Samoa ma faamaonia e le Afioga i Le Ao o le Malo Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II. I se faatalanoaga a le Afioga i le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo ma le faaulu o faasalalauga a le Talofa Fa mo le Leitio Polenisia Fono mai Tuvani Tufuga. Na ia faamaonia ai, o le falesa lea na maua lana aulotu o se tasi itumalo atu lea i le itu i sisifo. Sa tau ane i leoleo ma avatu loa i ai le faasalaga. Ae o le aufaipisinisi sa i ai faleoloa sa faataua ava malosi i le taimi o le sa, ae le o faatagaina i lalo o tapu po o poloaiga o le Koviti po o le State of Emergency Orders, faatasi ai ma tagata na feoai solo lava i magaala. Saunoa Auapaau, na amata o ave i tagata fautuaga po o lapataiga tuugutu, ae atagia e faataliga tuli lava, ma ua see atu ai loa i le faasala sao lava pe a faamaonia, ma e le toe avea foi i ai e leoleo ni lapataiga tuugutu. Talu o loo faaopoopo pea tagata pisia i le siama o le Koviti-19 i le aso ma le aso, o lona uiga e tatau lava ona faamalosia a tatou poloaiga o sa ma aiaiga o faia nei. Ma ua ia faamalosiau foi le atunuu e tautuana aiaiga mai le Malo po o poloaiga e tausi i ai, faaitiitia ai le pepesi o le siama auā o lo o molimauina lava le manatu māmā i ai o isi o le lautele i aafiaga o le siama. O faasalaga e aofia ai $200 i le tagata ua faasala i le taimi muamua, ae a toe tupu mai e $500. Ae mo se faapotopotoga e $5,000 i le taimi muamua, $7,000 pe a toe maua. Po o le taofia loa e leoleo e le sili atu ma le 3 masina. Po o le taofia e leoleo ma totogi le sala o taua i luga. Ae o le tagata e toatasi e faaauau pea ona le usitaia poloaiga e $2,000. Ae mo kamupani ma isi faalapotopotoga e solia poloaiga ma faaauau e $15,000 i le taimi muamua, ae a faaauau pea e $20,000. Ua tuua ai nei le Malo e le Afioga i le Sui Usufono o Gagaifomauga Nu.2, le Susuga Vaele Paiaaua Sekuini. O le taeao o le Aso Faraile 25 o Mati 2022, na faateia ai lona aiga i Vaitele. O le ma'i oso ma valaau ai lava le taavale le ambulance ma avatu ai i le maota gasegase i Motootua. Taua e lona alo e le i ma'i, e leai foi se ma'i na maua ai. Na avatu i le falemai, ma e le i manuia taumafaiga ma maliu ai lava i itulā o le vaitā o le taeao o le Aso Faraile. Na tali mai e le tasi o ona alo lana telefoni mai le falemai, na faamaonia le faaletonu na tupu. Peitai e le o iloa pe aisea na oso ai le ma'i ma palasi i le fale pei ona ia taua, vili loa le taavale ambulance ma avatu ai i le maota gasegase. E talanoa mai lona alo, a o i ai uma lava ma lo latou tinā i lea taimi, le Susuga Tupuola Mati Sekuene. O le afioga i le sui usufono ua 57 tausaga o le soifua. Na ia faoa le nofoa o le itumalo o Gagaifomauga Nu.2, mai le sa avea ma Minisita Lagolago o Faamasinoga le Tofa Sooalomene i tofiga a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le FAST i le tausaga talu ai, na totofi ai avea ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Ma galulue vaavaalua ai i lalo o le Minisita o le Matagaluega le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. I le tali puupuu mai a le Susuga Laaulialemalietoa i se feau tusitusia ina ua o tatou fesiligia, na faateia foi ia ma o se lagona faanoanoa tele ona o lona lima taumatau lea i le la Matagaluega. O le lagona faateia foi lea o le isi totino mai le itumalo sa lagolago malosi i le sui usufono. Na ia taua talofa e, o se tamalii maeu le tauagafau ma le loto alofa. O le masina o Tesema 2021 lea na tofia ai e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota le Afioga i le sui usufono e avea ma Taitaifono o le Komiti o Tupe Faa-Palemene. O se tasi o laasaga na mitamita ai lona itumalo, Gagaifomauga Nu.2, e aofia ai afioaga i Samauga, o Paia ma Lefagaoalii, o Matavai, Faletagaloa ma Fatuvalu. Ua tuumalo le Afioga i le sui usufono ae tuua ai lona faletua, le Susuga Tupuola Mati ma le nofo a alo. Momoli atu ai ma faamaisega a le siufofoga o le taeao fou i aiga loto faavauvau. Ua faaaoga ai nei e le Matagaluega o le Soifua Maloloina le 6 itula lea e tatala ai le Aso Toonai 26 o Mati mai le 8 i le taeao i le 2 i le aoauli e fai ai tui puipui o le Koviti mo pasese a taavale e ui atu i magaala o lo o tutū mai ai le aufaigaluega mo lenei faamoemoe. E 7 magaala ua faatulaga mo le taumafaiga lenei ia faigofie ma taofiofi ai le soona tumutumu o tagata ma pesia ai. I le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega, o tui ia e aofia ai ma le booster shots po o tui lona tolu, O i latou e 18 tausaga i luga le matutua pe afai ua 3 masina talu ona uma lou tui puipui po o lou tui lona lua o le Koviti, ma le Pfizer mo fanau 12 i le 17 tausaga le matutua, ma le Pfizer o tamaiti mo le 5 i le 11 tausaga le matua. Ua atofa i ai nofoaga e aofia ai le fale lanumoana i gauta o le falemai tuai, o le paka fesagai ma le tanoa tusitala i Sogi, o le Ofisa Suesue Faasaienitisi i Papauta le SROS, o luma o le fale o le Malo i le eleele fou, o le maketi i Vaitele, o le fale taalo fou i Tuanaimato ma le Apia Paka. O tulaga masani o aiaiga o le pipisi o le Koviti ua faamamafa i ai fautuaga a le Matagaluega ia fai se talifofoga o lou alo, ia fai sana meaai o le taeao ma mautinoa sa lelei lana inu vai, ma ia avane se faamaoniga o lou pepa tui e pei o le pepa fanau po o le tusi folau. Aua le faia se ofu fufusi, ia faigofie ona faatino le suega, ma e manaomia foi ona faatalitali tamaiti mo le 15 i le 20 minute pe a uma ona fai o latou tui. O tagata uma lava e faia suesuega o le siama e oo atu le vevela o le fiva i le 38 tikelī Celsius po o le 100.4 Fahrenheit i le taimi o le tuiga, pe a maua ai foi le siama o le Koviti, e le mafai ona faia sona tui vagana lava ua malosi atoatoa ma negative lana suega o le siama. Ma ia faailoa foi i tausisoifua o faia ia tui ma suega ni aafiaga po o nisi ma'i e maua ai lou alo e pei o le allergy po o le pata mai o le tino pe a tui, ma ta'u i le aufaitui se mea o lo o e popole i ai. O itu uma ia o lo o manaomia ona silafia e le Matagaluega mo le faaauau ai pea ona saogalemu le galuega puipui o lo o faasolo, ma faaauau ai pea ona fufulu ou lima, fai le talifofoga, tu vāvā 2 mita mai le isi tagata, aua le o i mea tumutumu, ia faaitiitia ai lava le pipisi o le siama. Siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua, manuia lava taualumaga o totoe o lenei foi afiafi. O lea ua toe 14 minute ona ta lea o le itula e 8. O le siufofoga lena o le sui o le siufofoga o le taeao fou i lo tatou atunuu i Samoa, e pei ona outou faafofoga i ai i le lipotiina mai o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, le afioga ia Leilua Amisene Tanielu. Ia, i ai se taimi pe ua faafogafoga mai le afioga ia Leilua, ia, momoli atu le agaga faafetai. Fai ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le afioga i le Faatonu ma le aufaigaluega foi a le siufofoga o le taeao fou i totonu o Long Beach, ia, i LA nei i Kalifonia. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo ona o le matagofie o le auaunaga mai lava i lenei vaiaso atoa, ae tainane foi ia o le tele o aso o lo o fitaituga i ai i le galuega taulogologo aua le puialiiina foi ma le fofogaina o tala o lo tatou atunuu i mea o lo o tutupu ia Samoa faafogafoga a o afifio ma papaaao ai i le lalolagi tele. Momoli atu ai le agaga faafetai. Manuia tele le weekend i lau Afioga Leilua, tatou feiloai i se taeao muamua o lena vaiaso fou. Ia, pei ona faalauiloa atu le tatou Malo o lenei aso, pe a ta le itula e 8, Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia, le Susuga i le Faatonu, Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i Laaulialemalietoa. A o le isi lea pese mo lo outou fita faafogafoga, taina atu mo outou i lenei taimi. Say goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe, I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Eve on the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, pork pie, filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big toe, Pepper John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So ia, ka fiafia le taimi manaia. E whaangalou mau faalavelave ai pesepese mai ia. O matatata pe vae laʻalaʻa miliona ua lava. Funa sau ia ta faatofa ua lava lea. E fiafia tele si whātau oloa e matatata. E tausi pea lelelei o lona vā i fafo ma tagata. Tili sao loa pe ai o se mea o te whaia mo oe. E tele pisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Oh, big guitar filled for joy and big ale. Son of a gun will have a fun on the bayou. Sausau ia, ta fiafia lene taimi manaia. Faagalo uma ou faalavelave ae pesepese mai ai. E matatata pe vae laʻalaʻa miliona ua lava. E puna sau ia ta faatofa ua lava lea. E fiafia tele se whātau oloa e matatata. E tausisi pea lelei o lona vā i fafo ma tagata. E sili sao loa pe ai o se mea o te whaia mo oe. O tele pisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet gumbo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar filled for joy and big ale. Son of a gun will have a fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet gumbo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar filled for joy and big ale. Son of a gun will have a fun on the bayou. Son of a gun will have a fun on the bayou. Son of a gun will have a fun on the bayou. Malosi lava le siufofoga o le toeaina sole. Ioe. 75 tausaga, e le itiiti. A o lo o tumau pea lona malosi. Ioe, le afioga ia Faanana Jerome Cray. Ia e pei ona outou faafofoga mai ai i se tasi foi o ana faatoga tuai. Ia molimoli atu e faanofogofie ai foi outou finagalo ma mafaufauga foi e tutupu pea taiala ai fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso. E toe 8 minute, ta le itula e 8. Ia o lo o talia pea le fesootai mai o le afioga i le Minisita e pei ona taumafai e faalauiloa atu pea. Ia, i ai foi se tulaga e le tino mai ai le faamoemoe e pei ona faatulagaina mai i lena aso Faraile na mavae atu nei, ia ma nisi foi o feiloaiga i le ogatotonu o le vaiaso. Ia aua ne i tee ai le finagalo, ia ona o e le gata o lo o pisi pea le Kapeneta i tulaga o le faamai o lea ua aliali mai 841 ia tulaga e pei ona pesia ai o tatou tagata. O le pesia e aunoa ma ni symptoms o auga, o le ituaiga pesia lena o lea e pesia ai. Ia o le numera e alu lava i luga, leaga o le ea o lo o i lenei itulagi, o le ea o le faamai o lo o i Ausetalia foi, o lo o i Niu Sila foi. Ae e leai se faamoemoe foi lea faapea e le oo atu i Samoa. Seivagana la ua i ai se isi talitonuga, e leai o le ea la e i Samoa e sau faapitoa mai lava i luga i le lagi. O le a tupu ai lea o lena lagona e faapea, e le mafai, e le ma e le tatau ona pesia Samoa i le faamai. Ia, e i ai la le manatu e tautala lava ma le migao foi, ae o upu tautino lava, e faavalevalea lena manatu. Nei a faapea ua i le lalolagi atoa le faamai, ia leaga la o Samoa o lea i totonu o le lio o atunuu o lo o i totonu o le paneta lenei o le lalolagi. E tatau la ona aafia. A faamaumauga lava ia e pei ona momoli mai e le Atua i le aso, ia, 814 i latou o lo o lavevea i Upolu, 27 Savaii, o lo o kilia pea Manono ma Apolima. Ia ona me'i atu lea o fuainumera o e ua aafia i le 841. O lea ua atoa le vaiaso mai lena aso tofi na se i mavae atu nei, tusa o le aso Faraile foi lea ia i matou, na mapuna mai ai le tala, ua i ai le tagata ua aafia i le siama o le Koviti-19 i le tulaga lena o le variant o le Omicron. Se tulaga aoga pea, se tulaga aoga tele ia le aliae mai o lea tamaitai ua maua i tulaga ia. Aua o le mea moni lava, ua leva la ona i tua le faamai i le tatou atunuu ae le i maua. Aua o le mea foi la lea sa i ai lava ni lagona ma manatu sa talatalanoa atu ai i le isi au polokalame, ua tatau foi ona i ai ni testing i tua. Aua ne i gata ai na o faimalagaaiga e autovaa atu i le tatou atunuu e fai ai test i Faleolo. Ia ua tatau ona i ai ni, ia, ae e tutupu lava ia matagi o liuvaa, ma e tatau lava ona tutupu mea faapea. Ioe. O lea la o se mea aoga tele foi, o se aoga tele mo tatou atunuu. O le itu lava e aoga ai, o le tagata ua leva ona lafilafi solo ma pupuni ona taliga i faasalalauga i le tui. Ia, lea la ua tupu mai loa la le mea lea, o le isi lena aoga. Ua popole loa la ina ne i te i ua lavea i le faamai oti, aliali mai ai le fiafia e ola ae faavalevalea e oti. Ona alu loa lea tu i le laina o le mea e fai ai tui. A o le mea sili foi ona iloga mai i lenei taimi, o lea e maua ai faasalalauga, o le tele lava o pasene o le 841 lea ua i ai, o le tele lava o le tupulaga talavou, o le malaulau o le malosi. Ia, tafio la e, po o le a faapefea nei le lumanai o le atunuu pe a faapea e tutupu lava lenei mea ae le i i ai se tui, leai se isi ua tui. Fio la e, ua fano uma le toatele o le tupulaga talavou o lea ua maua i le taimi lenei. Ia ae faafetai, faafetai lava ua iloga mai ona tutupu mai ia mea, ia ua aoaoina ma logosaia e lo tatou atunuu le taualaga a le NEOC ae tainane foi o le soifua maloloina faapea foi le feau taulogologo a le tatou faigamalo ina se i alolofa e o e fai tui. Ioe. O le tulaga la lena e aoga ai le maua o si mafine Amerika lea na maua ai. Ia ua uma foi ona fai i ai tala i le ogaoga foi o uiga paaa o lo tatou atunuu. Sa lalafo ai tala i si nei misionare na malaga atu i lenei atunuu. Ia, a o le mea moni lava, ia, o le tamaitai e talitonu i le faaolataga a le Atua e ala ia Iesu Keriso. O se tamaitai o lo o faatalaleleiina lona soifua. O le a le amanaia ai ma ia taofi mauina umi ia le mataga foi o uiga e le gata o le media a le tatou atunuu Ia, a o e foi sa faaali lo latou faagaulemalie e ala i comments i luga o le Facebook. Ia, o le isi lava lena tulaga e tatau lava ona nofo tapena pea i ai finagalo o tatou tagata. E le ave atuina faamalosi se leo foi o lenei auaunaga, ae na ona fautuaina i le agaga faamaualalo ma le faaaloalo tele i lo tatou va feagai ai. Ioe. O tulaga lava na e ao lava ona sailiili muamua. Aua le vave i le oso i le tulaga foi lea o se talitonuga e tupu mai lou loto ona e faapea ane lava lea o se mea ua moni ona faalele loa lea o ou lagona. Ae mulimuli ane, e oo atu ai se maasiasi ma ni tulaga faigata pe afai e sailiili ane, e le moni. E tatau lava la ona toamalie, toa le tai, faifaimalie. Ia, o uiga uma la e le faapea e faifaimalie ma toatoa mai, ia, ae e valevalenoa le mafaufau e le o tapena i nisi auala e se i aumai ai se isi tala ese mai tua o ou lava lagona, po o faamaonia mai nisi lagona, lagona o lo o e nofo ma oe. Ia ma se i fai pe toafia ni isi lagona e pea lelei ma tutusa ma ou lagona. Ia ma ia mauaa ma i ai ni pine faamau, ona faalele loa lea. Ma e faapea ane, ae leai la. O le musumusuga mai le Agaga Paia lea sa ou lagonaina. O lo o tutusa ma o, e pea lelei ma o. Lea foi la ua aumai faamaoniga mai ia i latou o lo o lipoiina ma iloiloina ia tulaga ia. E leai la, ua tatau loa la ona fai sau tala. Ia o vaega na e tatau lava ona manatu mamafa i ai. Ia aua leaga e toatele lava i latou e faalogo loa ma faafofoga i se tala, oso loa. Aumai lava le mea sa i le loto ma le manatu o se mea ua tino mai ma le moni le mea o iloa. Ia, ae mulimuli ane, ia ona faamaasiasiina loa lea i ni tulaga le lelei. 2 minute te ai le 8. O mea na e tatau lava la ona tapena i ai tatou. Ae faafetai foi i le manatu mamafa ane foi o sia misionare uli, le tamaitai uli mai lenei atunuu. Ia le onoonosai pea, aua o tulaga faapea, ana faapea e manatua la e le tamaitai uli lea, ua na o Samoa lava o lo o toe faaolaolaina le Tulafono lena na toe ave i luga e Tuilaepa. E ono molia ai le tagata na te fatufua le tala e tau faaleaga i le isi, le libel law. Ia, se manu ai lava se... Ia leaga e pei lava ona molimauina ma matau atu i ai, ia o le soifua o le tamaitai ua le o toe ano i ia mea vaivai o le soifua nei. Ae tatou toe foi mai la i le tatou polokalame se i tau talitali ai le tatou Malo. Pei ona tautalagia muamua e le saafi o le faioa, e le o se mea fou i le soifua o tatou tagata Samoa, le soifua i Tulafono. Leaga o le isi lava vaega e maua ai pea a tatou Tulafono o totonu o afioaga. E moni foi Ekalesia ma nisi faalapotopotoga, ae pei lava ua na o ni mea foi ia e papuipui mai ai sui faavae o se faalapotopotoga. Ia ma ni nai bylaws e fua i ai galuega faa-Ekalesia. Ae mo le mamafa ia o mea nei o Tulafono, e amata atu lava i totonu o faiganuu. I le taimi foi ina ua faamai malosi le sau o le mea o le moe tolo i lo tatou atunuu, na ona faamamalu ai mea o sa. Ia a o uiga lava o le tagata moetolo ia po o le a lava le sa, e tatau lava a le moetolotolo i se po pi faamaimai. Na faapea ane lea ona lagona a e tatau lava ona ou moetolo i lenei po. E tulaga faapena. Sa faamamafa ai Tulafono ma o tatou maua mai i na Tulafono. Seia sau sau lava oo mai i tatou faigamalo. A o le a le mea lea ua tatou iloa nei? Na solomua i taitai sa feagai ma le taitaiga o le Malo. Ioe, le talepe o Tulafono. Ioe. O lea la ua atagia mai i le faamaasiasiina e tagata lea na faatinoina le mo le mea o le le migao na mafua ai ona molia i le faamasinoga, lea ua aumai ua faamaonia la latou soligatulafono. O i la ua atagia mai ai, ia, le matuai malepelepe lava o le va o le lua lea. E ui lava ina faatino e le isi Palemia sa i ai i ona taimi le le migao ma le le mafaufau, le aaitui ma le talepe faavae, le foumalo ma le le anoano i le faamasinoga. Ioe. A o lea e pei ua atagia mai ai, o lo o tau aafia ai foi e oo mai i le taimi lenei. Ia, afai o ni itu e faasaoina ai le va nonofo o itu faafetauagai ia o le Tafatolu o le Faigamalo a Samoa, tatou alu i lena, tatou faapena ona fai. Na mafua ai ona talosaga le Palemia o le taimi nei ina ia toe aumai i tua le tagi mo le Palemia o le taimi ua tuanai. E pei e atagia mai ai i ina, ia o lo o fai lava le va fealoaloai lea. E ono viia e malo tetele o le lalolagi le tu ma le aga lea a le tatou atunuu. A o le faalavelave e pei ona aumai i iuga, ua aliali mai ai, ua maasiasi, ua faamaasiasi e le toatolu lea ua faamaonia la latou, a latou solitulafono. Ia le Faamasinoga a Samoa. O le Tulafono lava lena. Le a la le toe taua e taua apaapa ai ma sa saga saunoa i le Tulafono i se isi taimi o le lumanai, a ua salalau i le lalolagi ma ua silafia e le lalolagi le faamaasiasia e le toatolu uma lea ua faamaonia a latou soligatulafono. Lo latou faamaasiasiina ma le tuufaamaualaloina o le Faamasinoga a Samoa. O le Tulafono lava lea faavae a Samoa. Ioe. Lea la ua manuanua le va fetausiai ma le faafetauagai o le lua lea. Fea la o i ai le isi tasi? O le a faapei ona tulai mai le isi tasi e teu la le Tulafono lea ina ia toe i ai se tulaga foi lea ua toe tuumaualugaina le Tulafono. Taatia ia Tulafono o le Faamasinoga, o lea ua iloa lava le faamaasiasiina e le toatolu lea. Ioe. Faamaasiasi i le maimoa ma le tulimatai atu o mata o le lalolagi tele i le Tulafono a si tamai Samoa. Ae liliu mai la i le tasi o le toatolu lea i le faafetauagai o le faigamalo lea, o le tafatolu lea o le faigamalo. O le a? O le Palemene. e taufai agai tutusa ai le Palemia o le Fofoga Fetalai ma le Faamasino Sili. Lea la ua sao mai o, e na ona faaataata mai e soli le Tulafono, ae leai se faasalaga. O le a faapea i i la ona faamamalu e le isi tasi lea, ma teu lelei la le vaa tapuia ma le faafetauagai o le tolu lea, po o le va o le Palemene agai i le va ma le Faamasinoga. O le a faafefea ona tausi, o le a faafefea ona teuteu, o le a faafefea ona faamausali le tamau ai i le faafetauagai o itu ia. Taatia ia le Pule Faatonu. Toe o le Fofoga Fetalai. O lo o i ai le faamoemoega, o le a le vaemanua ai foi Tulafono Tumau o le Maota, Tulafono o le Palemene. O le mea foi lena sa momoo ai lava, ina ia maua mai se avanoa o le Afioga i le Minisita. Se i fesili tonu atu lava i ai, aumai se faamaninoga o Tulafono Tumau o le Palemene. Pe i ai se aafiaga o tofi faipule, o se tasi ua faamaonia le solitulafono. I so o se ituaiga soligatulafono. Ioe. Toe lava la o le taitai o le isi pau o le tafatolu lea, o lea e i ai le manatu o le a tutumau i le taofiina o le amiotonu o le Tulafono. Ae a alu alu foi lava la suaga o le Vaitele e sau e faapea, ia, o lea ua fofo alamea ona e fua agai le iuga a le Fofoga Fetalai agai i le iuga o le Faamasinoga. Ia, o le manatu lea o le a le afaina tofi o i latou e pei ona... O le mea la e tatau lava ona manatua, e leai e ese lava le va o le leaga na molia e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E tusa lava po o le sui faipule ua tofia e avea ma Fofoga Fetalai o le Maota e sau mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a o lea ua tumaoti lava lona tulaga. O ia ua avea ma faauluuluga o le Palemene. O le Palemene e faia ma faamausaliina Tulafono o le a mulimulitaia e le faigamalo tagata o le atunuu o Samoa. O le mea leaga la, le faifai o Tulafono, toe solomua ai ia i latou na faia Tulafono, le talepe o Tulafono. O le vaai mamao la i le lumanai mo le atunuu o Samoa, o le atunuu o le a le toe i ai lava se isi na te toe faaaloalogia so o se Tulafono e fai. E ui lava ina o lea e manatu nisi tatou malilie ia alu faapena, a o le manua o le loto, e le mateuteuina. Seivagana lava ua maualuga le aloaia e le loto ua manua o le musumusuga a le Agaga o le Atua. Ae leaga o lo o taatele ai i lo tatou atunuu le upu foi lea o le mea na tupu e toe tupu. Fai mai le isi upu e faamagalo ae le galo. E toe aliali mai loa la ni mea faapea, e leai e le mafai la ona galo. E mafai la ona toe tupu se mea faapea. Leaga o le a faapea ane le loto o le tagata o le a faamaa, a e leai, e tusa la po o ke palau valevane le faafofogaaga Samoa i se faamasino, e tatau foi la ona foa la mea pei o le toatolu lea mai le iuga e faamaonia le solitulafono e leai se sala. Talofa e, e le faigofie le mataupu ua tulai mai i lo tatou atunuu. Ae se i vagana ai, ua matilatila lava le tumau o le Fofoga Fetalai e fai le amiotonu, e tausiusi ai i Tulafono a le Maota. Pe afai e moni e i ai se Tulafono faapea, e afaina le tofi o le tagata o loo faipule ae faamaonia sana solitulafono. Ae a faapea la o i ai se Tulafono faapena, ae aumai foi la le faaiuga a le Fofoga Fetalai, alolofa ia, leaga o le toeaina ua gasegase. O le toeaina ua loa lana tautua i le atunuu, tele ni mea lelei na ia faia mo Samoa. Ia, o lona uiga, e tele se afaina o Samoa i nisi Tulafono e toe fotuai mai i le lumanai. Ma o le a tino mai foi, eiloga e i ai se isi e toe fia tausiusi ma faaaloalo i se Tulafono. O lona uiga, a se feoloolo la le faigamalo a Guatemala ma Mexico lea e i ai i le taimi lenei. E na ona i ai o le Ofisa o Leoleo ae pulea e le au faatau cocaine. Feoai solomaa upega e le auala. Ioe. Tele tagata leiloloa, feoti, e le o i ai se malosi i le Malo o ia atunuu latou te sailia ai. Aisea? Leaga e mautinoa, a o le mea e leaga ai, e le tasi, e le lua, e le tolu, e le fa ni gangs i Mexico ma Guatemala. E anoanoai. Toe fetauai lava latou. A o atu lava e taufaga i le maketi o la e faatau ai tamako ma mea faapena a nai tagata. E leai e uma ane, e leai ma se isi na maliu ai o kengi lava na taufaga ae pe toafia sefulu ni tagata sa i totonu o ni mea e fai ai faatauga e maliliu. A le taofiofi iumaea le faigamalo o lo o i ai nei Tulafono. Aemaise la, pe afai e i ai se Tulafono e pei ona lelea nei tala i le ea. A i ai se Tulafono faapena ae sepu i se faaiuga a le Fofoga Fetalai, oi talofa e i le lumanai o Samoa. Ailoga e i ai se isi e toe faaaloalo i se Tulafono. Ioe. Tulaga na. Ma e o le a pei o se mea faataetaealuga ia le feagai ai o le atunuu ma lana faigamalo. E ui foi ina faapea mai o le a fofo alamea e le aganuu, atonu lava, atonu o le a mafai ona faatino faapea. E le mafai ona maluelue le lagolago, ae moomooga o le loto e faapena. E leaga ua tino mai, e ui lava ina ua pei ua avea foi lea e faapea o se sasi o le a ua uma ona faatino. Ia, a o le puipuiga foi o nisi tulaga E uma ai foi lava ma lenei tausaga o femufaloa'i lava faamasinoga. Ae afai o le tulaga lena, a o se lesona tele foi i lo tatou atunuu, aemaise o e ua fia, ua sauni e agai i totonu o upufai o Malo, le mea e lipoi ai Tulafono, o se aoaoga taua la, aua ne i toe solia Tulafono o Faiga Palota. Ma le umi ai o taimi ma tele tupe e alu ai i faamasinoga o le a tino mai. E ui lava ina o le a tau leai ai ni tupe a alii ma tamaitai loia, a o le auga tonu o le faamoemoe, ia tausiusi i Tulafono. Lea sa alagaina o le pule o le Tulafono, pule o le Tulafono, pule o le Tulafono. Manaia ia o le matagofie o le toaaga e alalaga ai. Ae o le a le amiotonu e faatino ai le Tulafono? O faigofie mai ai se tulaga e atagia mai ai se poto e taofiofi i le tulaga lea ma faatino le mea lea. Ina ia tino mai ai le amiotonu e tausia ai le Tulafono. E tatau lava ona ola faataitai i lena. Tatau lava ona faamaoni i ai i lena. Ma aoaoina loa, ua ne i toe faatauina ni palota. Leaga o le tu ma le aga lea na solomua ma amatamea atu ai le Palemene o Samoa, lea ua sosolo ai i le atunuu, o le maka i tupe. O le fai age lava o sia mea, vaai atu lava pe sau ma se tupe, a leai lava se tupe, aua ne i mamulu i ai le itoga. Ua faatau mea uma. Aisea? O se lesona palapala ma le inosia na amatamea ai le Palemene. Tulou lava le suafa pele o le Palemene o Samoa. A o tu na ma aga, na amatamea mai le Palemene. O le faatau o le tagata. Ioe. Na faatau tagata ai faipule o le Maota Fono o Samoa i ona po ua mavae. Lea la e tautinei atu i le taimi lenei. Ua le tatau ona toe fai. O se sala maoae ma le uluā i lenei atunuu, le tagata e alu e fia faipule ma run i le tofi faipule, ae faatau tagata lana campaign. O se sala matuia. Ua ou tautala soo foi i le tulaga lea. Ua tatau la ona tapasaina ai la le lumanai. Afai ua fofo alamea faapea i tu e lua ona o faamasinoga ma tagi a le isi itu agai i le isi itu, tagi a le isi itu agai i le isi itu, aumai i tua ae fofo alamea ae lilo ai, faalafi ai le amiotonu e tatau ona aliali i luga. Afai o se tulaga faapena na fai, ua tatau la ona tele se lesona e toso ese la le pupugi lea ae se i faaaliali mai mea la i tua, aua ne i toe maumauaina se seleni e faatau ai se palota. Ua tatau loa ona mulimulitai i na tu ma na aga faamalo temokarase moni. Ma ua tatau foi ona i ai ma se Tulafono a le Ofisa Faiga Palota a le atunuu e sala oti ai i le falepuipui le tagata e maua o toe faatauina tagata mo le palota. Leaga ua masani ai lo tatou atunuu. E faapena se lagona ma se manatu. O le tele lava o mea ua mafua ona a leai se tupe, vaai aua le maumauga ia. O le tele o tulaga faapena, ona ua faatau e faipule ia latou campaign ia tagata e palota mo latou. Ia o lena taimi, ua silafia uma, taimi o le campaign. E pei lava o la e o e faatau suka. Ia o la e o e faatau pepe sikaleki. O tagata soifua na fai e le Atua. Liliu ane loa la i le tagata lea e tali le tupe palapala lea ua faatau ai o ia. A, se le i faia faapena tatou e le Atua. E le i faia oe e le Atua e faatau oe i ni tupe. Fai ma aoaoga le tala iā Iuta le Sekara. Fea na i ai? Na iu leaga lava. Ioe. Na iu leaga lava. Ua tatau la ona fai se alafua fou. Afai ua faapea ona faatino le iuga o le contempt of court ona o tulaga ina ia fofo alamea faapena, ia malo le tofa, malo le silasila mamao ina ia faamuta loa ia mea, ae agai i luma le sa folau o le tatou faigamalo mo le taitaiga o le atunuu. A o tua la o mea na, e tatau la ona vaai ai i moemoe fou ia ua tatupu ane. O a na moemoe? Fai la se fuafuaga mamao ma toe filitagaga le tofa ma le faautautaga i mafuaaga na fofo alamea ai tulaga ia. Afai e matuia moliaga na molia ai e le HRPP ia taitai o le FAST, mafaufau la pe aisea. Aua la ne i toe tupu na mea. E le faatonuina e le matapia le manaia. Ae na molimoli ma lafo faaaufala atu i le tofa ma le faautautaga. Tatau ona faamuta ia mea. Ua tatau ona le toe aliali mai ia tu ma ia aga. Leaga ua sosolo ai le manao tupe o lo tatou atunuu i mea uma talu ina faatautagata le Palemene o le atunuu. E le i finagalo le Atua tou te o e faatau faapena ona tagata na fai. A outou foi o tagata palota e le i finagalo le Atua e faatauina faapena outou. Tatau ona muta loa, fai se tapu, faataoto se alafua fou e ala i Tulafono o Faiga Palota e falepuipui ai, faasalaina mamafa se isi e toe aliali mai le faatauina o tagata palota. Ona mama lea o le avega. Aua o le mea lea e i ai, o le tagata e fia faipule, a o la e nofo i le bank i le 300,000, po o le ova atu foi. Ona faigofie lea ona e manumalo i le palota, pe a faapea o la e te mafana e afa miliona lea o le a fai ai lau campaign. O le a le mea o le a faaputu ai ia tele na tupe? A o le a le mea o le a safa ai fua tagata o le aiga lautele i le manao o le tagata toatasi? E fia faipule pai, a o le a tusi aso loa ai i ona uso ma ona tuafafine le lautelega o le aiga. Ia ona sue tupe ai lea o le anoano o tagata o le aiga. Ae ona o le fia tele o le fia malualii ma le fia nofo i le tumutumu o le manao o le tagata e toatasi. Ioe. Ia ona mama lea. Pau lava le mea e faamamafa i ai le tupe, o tapenaga o pepa e faalauiloa ai lau faatosina. O le totogiina o tagata o le a... Ia pe sue foi lava ni tagata volunteer. A ia lava le taumafa, lava le vai, e fafaga ai lea aso ma le... Tai pei ona fai i inei i lenei atunuu. O si pepa e tufa, o si pepa e tautau i le au o le faitotoa. O nai tagata e follow up i pepa ia, tuitui i le faitotoa, faatalatalanoa. O aga na faatemokarasi a lenei atunuu. E ui lava ina pei e ese lava Amerika i le tele o atunuu o le lalolagi. Ae o aga foi na o le Tulafono o lo o mulimulitai ai le campaign a lenei atunuu. Ioe. E lipoti ma ave lipoti au tupe o lo o faatino ai lau campaign i lea taimi ma lea taimi i le Ofisa o Palota. Ia sao lau tupe na ofa i le amataga ae le i amataina le faatosina, o le tupe lava lena. Ae a ofa atu e ni kamupani po o a nisi faalapotopotoga, e tatau ona oo foi i o lipoti. Fua i ai. Ioe. Lena. Afai ua faapea ona fai le iuga o le faamasinoga, na faatali i ai le atunuu, ina ia tino mai ai se aoaoga taua e laugatasia uma ai tagata o le atunuu, ina ia taofia ai le le migao ma le le faaaloalo i le Faamasinoga o Samoa, a lea ua faapea ona fai. Ia ona fiafia lea o outou o lo o i luga. Ae a le lautelega o le atunuu? O se lesona lelei lea mo le atunuu. Le a se vaai i ai ma sau totofa? E fiafia e sa molia ma o latou sui lagolago. Ia, o le a tali ia. Tali ia mea ua tutupu i lenei vaitau o le 40. Ma le tatalo ina ia i ai ni aoga e aliali mai ai. I ai ni mea lelei e tutupu mai i le faigamalo a Samoa i mea ia ua tino mai i lenei taimi. Ae mo le isi pau o le tafatolu o le faigamalo faatemokarasi a le tatou atunuu, e i ai le manatu o i ina o le a tamau ai le tutumau o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma o latou sui i Tulafono na alalaga ai le amataga. Ia, avatu se isi a tatou pese, ia aua la outou faafofogaaga. O lea ua toe 21 minute taliva. E le o toe mamao foi ona tatou taumavae lea. Ia la tau faamaea atu pea nai mafaufauga o lo o totoe o le tatou polokalame. Ia, ona o le faamanatu pea i o tatou tagata ua leva loa tausaga ma soifuaga o tatou ola mai i mea nei o Tulafono. Ioe. Ua o tatou malamalama lelei foi ma o tatou manino i le leaga o le soli o le Tulafono. E faamaonia loa sata solitulafono na fai, o le faasalaga lava o le maini o tapau. Afai ua tae se ipu ia ita, se ipu e faapelepele ai lota tina, ua soli le lena e le o se, e moni lava e le o se tulafono mamafa lena mea, a o tulaga o mea ua faaleagaina. Aua e le se itu lelei e soli ai le Tulafono. A o i la ia i le lotoifale o mea o se mea ua faaleagaina. O le tulaga la o le tagata faaleaga mea, o le maini o le pau. A tatou tuu mai la i le soliga o le Tulafono, o le Tulafono pito i sili lava ona avea ma faaitaitaiga ia i tatou. Tulafono a le Atua na tuu i lana uluai tagata, Atamu ma Eva. O le a le iuga na tatou iloa? Manino lelei. Ioe, na soli e Atamu ma Eva le Tulafono. Na i ai se faasalaga pe na faapea mai ua faamaonia ua lua solitulafono, ae leai se lua sala. Manino lelei ia te oe ma tatou uma ua pale mai i le soifua ma le ola i lenei vaitau, aemaise outou o lo o taitaia le tatou faigamalo, e le i faapena le faamasinoga a le Atua. O lo o faasino ma faaauau pea ma faaauau pea le faasalaga o Atamu ma Eva ia te oe ma au ma tatou uma. O le a le sala? Oti, oti i oti. Ioe. E le i faapea na faamaonia e le Atua le solitulafono ae i ai ma puipuiga na, ia, o ia, e leai se tou sala. E le i faapena ona fai. E ui lava ina e le i oti Atamu ma Eva i lena lava taimi, a ua i ai ma le iuga e tino mai ai e tupu i se taimi. Ua le gata ai la na o e na faatinoina le soliga o le Tulafono a le Atua o Atamu ma Eva, ae ua faaauau i le la fanau, fanau a le la fanau, fanau a fanau a le la fanau, seia oo mai lava i o tatou tupulaga. Leaga a tala lava le tatou gafa, tatou uma e o mai u. Ioe. O lena, na ona faamanatu atu, a ua tapena loa faapena, talia i le loto faamaulalo la outou iuga ua fai. Ae mooni ai ma ni itu taua o le mea ua fai, tapena i ai se lumanai taua i ni Tulafono e savavali ai i le lumanai. Ae o le a matou faatalitali atu i se iuga a le Fofoga Fetalai. Ioe. Talosia. Aua toe pau lava lena o le, toe lava o le masaga lena, tatou autā. O le masaga lena e iloa ai le oti o le tatou au ma le malo o le tatou au. E le muta ai le lagolago ma outou. O le a le mea la oo i ai? E pei o le a tatalo ia i le Atua po o a ni lagona e tutupu mai i le lumanai. Ae alofa tele mo le tatou faigamalo. Alofa tele i la outou taitaiga. Se toa foi ma outou. Le la atoa le tausaga. Malo toa. Malo faapale. Alofa molipo, alofa na, alofa nei, e molimoli atu. A le amanaia se tuualalo atu o Tapaga. Vinie, aua ne i galo Afia i lona vao. Ioe. Aua ne i galo tae ia Atua. Tepa taulai i le faamasino o faamasino amiotonu. O i ina e maua ai la outou uta ma la outou tofa. E nofo foi ae popole pe a faalogo atu o lau manuia mai se suafa o se Minisita. Solomua ia te outou e lagolago le Tamaitai Palemia le tausia o Tulafono. E aua le seei loa i le Minisita, oh, Pule tatou aumai fua i tua i tatou pusa oloa la i luga o le uafu. Tatou Minisita, o ai se sili, o ai lava se isi o tua mai ma luma atu. Aua le faapenaina ona fai. Leaga e i ai a tua o patatua. Le galo e te au le upu a le isi au faiaoga sa i aso ia. O le mimita, o le faamaualuga ma le mimita e fai le siusiu. O le faamaualuga ma le mimita e fai le siusiu. Tulou lava le faafofogaaga. Ae ina ne i logo faapena ni faalogona o se tagata ua seei mai i le tatou faigamalo i le taimi lenei. A o lea e faufautua atu, alolofa i le tatou faigamalo. Alolofa i lo tatou atunuu. E le o Minisita uma foi leaga o lea e iloa atu, Minisita o lo o tulai mai ma le malosi e alo le foe ia see i luma le folauga a le sa o Samoa. A o lo o i ai lava Minisita o lo o tilotilo atu lava, e pei e tau moi tala supporters a HRPP ia outou. Faamolemole o ese ma le mea lena. Pe afai o i outou loto mea na, alolofa i le Palemia ma le Kapeneta. Alolofa ia Samoa na avatua outou i ina. Le tulai mai o le tala faanoanoa o se tasi o sui o le aiga ua maliu i se maliu sa outou le faamoemoeina, ia, ae sa o matou le fia faalogo atu foi i ai. Agalelei le Atua e faamafanafana i outou finagalo o le faigamalo. Faanoanoaga ua oo ifo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, tainane lau Afioga i le Sui Palemia, le le mautonu ma le tei o lau Afioga i le Minisita Faatoaga, o lou uso, ia tainane le saofaiga a alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta. Alofagia e le Atua la outou tei. Alofagia e le Atua lo outou faanoanoa. Ina ia utu e Lona agalelei ma Ona alofa ma Ona aao alofa i outou loi fofoga pe a pau. Sala foi ina pau. E le i ai, e le i asoa le mafutaga. Ia lea ua aveesea i se aveesega sa outou le mafaufauina ma o matou iloa. Ia, talofa e i le aiga ma la latou lupe, lupe salele, aua nei, e lelei lava ua taoto i fale le tuna moevai. Tusa ai o le saua ma le leopau o folauga a le vaaloa. Faamafanafana. Ia, tonu lava o le a tulai mai se isi toa e sui tulaga ina ua talai ufutau o le toa o toa sa outou mafuta. Ae mo le tatou polokalame a le Saafi a le Faioa i lenei aso, se i tautuana le Tulafono. Tatou foi o taputapuai, tatalo aua le taitaiga o le Malo Tutoatasi o Samoa e ona taitai ua filifilia i lenei vaitau. Moi a tatou te sa'i, a ia outou manatu i le taimi lenei ua tutupu ai mea. Tatou talia i le loto faamaualalo la latou iuga ua fai. A o se lesona foi mo latou. ina ia aua ne i toe foi e faatino le faatautagata aua le palota. Pei ona avatu se fautuaga e le i finagalo le Atua tou te faataua faapea ona tagata. Faafofogaaga foi a tagata o le atunuu, e le i finagalo le Atua e faatau outou i ni tupe. Ia manuia tele lenei aso ma le tatou mafutaga o le a tau faaiu nei. Toe 9 minute tale 9. Ia avatu le pese lea e faaiu ai le tatou polokalame o le Saafi Faiva. Aua ne i goto le la. le faafiafiaga mai le susuga ia Felice Mikaela e pei ona ua faaiuina atu ai le tatou polokalame Saafi o le Faiva. Ia ma e i ai foi la le manatu o le a seu i fanua le sa o lenei auaunaga tautuaina o lo outou paia Samoa i lenei aso e tainane o lenei po. Malo i lo outou fita faafogafoga. Malo i lo outou onosai ma le lavapapale, a o le itu e faafetaia ai ona o lo outou amanaia pea o lenei auaunaga e fai malologa mai foi i ai ia i le tele o tiute fai sa feagai ai i lenei aso. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia e le asa lava se faiva ma se maumau, se faaletonu o la outou auauna i se vaega ua le tau i la outou silafaga, ia o se pati ua sala. Alofa lafo i Fogamatele se le atoatoa o la outou auauna. Ia, ae o le tatalo lava e le aunoa i le Atua e fesoasoani i le vaivai ma le faatauvaa o le tagata ina ia maua se aoga e tautua ai lo outou paia Samoa, ia a o se viiga mo Lana afio. Ia o lenei po, agalelei le Atua i taimi e fai ai malologa, pe a tofafa ia aualiitia i lona filemu e maua ai se malologa toamalie ma le filemu e aulia ai le aso fou a taeao. Ia, aua le Sapati i lena itulagi o lo o e afio ma e papaaao ai tainane o lo tatou atunuu. Ia e alafai mai foi i fanuga matagofie Samoa na lua o i lenei atunuu, ia e feagai ai ma feau faamaea o lenei vaiaso o le a taumavae atu, ia aua tapenaga o le Sapati i lo matou foi itulagi. Ia a o lenei po, ia, o outou auauna masani, tautuaina lo outou paia Samoa, soifuaina ma Tuilaepa, faatofa soifua atu, ma ia manuia le po. Ou te leiloaina le matuituitiga, tiga o le alofa na te saeluaina. Ou te leiloaina o le alofa e anagata, ana le seanoa oe ou te le lailoa. E leai se alofa e faatusaina, a o tiga e te tu mai pea. A tau mamao e manomano lia, ana le seanoa oe ou te le lailoa. Oe lo'u malosi, lo'u malu a papa, le fetutai ala i lo'u olaga, lo'u fatuenuti pe a tatetea, ana le seanoa oe ou te le lailoa. Ou te leiloaina le matuituitiga, tiga o le alofa. te saeluaina. O te leiloaina o le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. A faapefea ona toe fā mai le vai. Ua na o au upu o te toomagaia ai. A o a ao pai mai a sei malu ai. A ta te tea ua ou lailoa. Le alii e ave ese lenei. Te leiloaina le matuituitiga. Tiga o le alofa na te saeluaina. Te leiloaina le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Lou loto au lou finagalo. Te leiloaina le matuituitiga. Tiga o le alofa na te saeluaina. Te leiloaina le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Lou loto au lou finagalo. Te leiloaina le alofa e anagata. Ana le se anoa oe o te le lailoa. Goodbye, my feleni, o le a o te a. Folau le vasa, le alii e pule i Meleke, nei galo mai Samoa, siuta ele Ae manatua mai pea le au pasese. Oh, I'll never will forget you, Samoa e nei galo atu. Oh, I'll never will forget you, Samoa e nei galo atu.